La'haaix ziex nyungc nyei, bun ih jangx taux mbuo naaiv jiu-baang, Tin-Hungh yaac bun mbuo maaih jiu-baang doic, za'gengh haih mbuo haih tengx orn laanh nyei hnyouv, mbuo haih fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, mv deix zungv naaiv za'gengh longx haic. Gorngv taux hnangv nor mbuo tov yietc zungv mbuo gapv hnyouv daaih, longc ziangh hoc daaih ceng Tin-Hungh, weic zuqc ninh gengh puix duqv mbuo ceng. Hnangv nor mbuo yietc zungv gapv hnyouv, gapv mbuo nyei qiex daaih buoqc zaangc Tin-Hungh oc. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh hlo jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc sic dorh ziex Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox dorh ziex Tin-Hungh, weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo. Mbuo cingx daaih oix zuqc dorh ziex Tin-Hungh. Ei mbuo Ziouv Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en za'gengh hlo haic. Ziouv aac, meih yaac cing-nzengc, meih yaac lingh haic nyei Ziouv Tin-Hungh. Mv baac yie mbuo baamh mienh se maaih zuiz mv puix Ziouv Tin-Hungh. Hnoi-hnoi yie mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh guangc zuiz. Ziouv aac, yie mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc daaih hoic yie mbuo nyei sin zaangc, maaih ziex nyungc daaih kuonx yie mbuo nyei hnyouv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo dongh tengx yie mbuo jaiv nzauh yaac tengx yie mbuo duqv ziangh maengc wuov dauh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo duqv nzuonx daaih naaiv daaih juangc jienv yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv tengx jienv yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc horpc Ziouv nyei za'eix, bun yie mbuo dauh dauh meih dauh maaih sing-qiex fai maaih hnyouv oix ceng Ziouv, juangc jienv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Tov Ziouv dorh jienv yie mbuo nyei jauv, bun yie mbuo ih hnoi nitv jienv Ziouv mingh gauh fatv deix nyungc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, yaac tengx jienv Ziouv nyei bou Yauh Sing, bun ninh maaih qaqv nyei dorh yie mbuo, dorh tengx yie mbuo lingh wuonh haih hlo yiem Ziouv Tin-Hungh. Yaac tov tengx jienv norm-norm jiu-baang fih hnangv nyei Ziouv nyei gong-mienh, tengx jienv mbuo ih hnoi yietc zungv maaih qaqv nyei zoux Ziouv nyei gong, juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox. Dorh zieqc Ziouv oc. Zanc mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Zaangc Diex, yie gengh ceng meih nyei mbuox, longc nzengc mbuo lingh wuonh buoqc zaangc meih, ceng yaac fongc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, maaih ceng meih Ziouv, yie mbuo nyei Hungh. Mbuo cuotv qiex baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo cuotv qiex baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Zaangc Diex, yie gengh taaih meih nyei mbuox, longc lingh wuonh buoqc zaangc weic hnamv meih, ceng yaac fongc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, maaih ceng meih Ziouv jaaix haic nyei mbuox. Mbuo cuotv qiex baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo cuotv qiex baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Yie mbuo hlang jiex lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo, bun yie maaih maengc ziangh meih qiex tauv hnoi jiex hnoi. Ih hnoi duqv nzuonx daaih gapv zunv. Ziouv aac, yie hiuv duqv yie se zuiz-mienh, yie mv puix meih Ziouv. Yie hnoi-hnoi yie zoux nyei hnamv nyei ziqc zuiz, Ziouv, tov Ziouv guangc yie nyei zuiz. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Zaangc Diex, dongh Ziouv Zaangc Diex ceix fuqv bun mbuo jiu-baang, dongh ninh maaih gong zoux nyei, yaac maaih nyaanh fongc horc bun Ziouv, yaac dongh maiv gong zoux nyei, Ziouv yaac bun jienv nyaanh hlaax ninh mbuo maaih daaih yaac fongc horc bun Ziouv. Camv zoqc yie maiv hiuv, Ziouv ganh hiuv, Ziouv ganh buatc. Ziouv aac, tov Ziouv zieqv ninh mbuo nyei buonc yiem Ziouv nyei nza'hmien longc zoux Ziouv nyei gong, bun Ziouv nyei njang, bun Ziouv nyei kuv fienx yiem gormx lungh ndiev, bun dauh dauh mv gunv yiem lomc, yiem ndau-baengh, yiem mbong fai haaix norm dorngx, bun ninh mbuo, bun Ziouv nyei kuv fienx haih taux, bun ninh mbuo haih sienx Ziouv, haih goiv hnyouv daaih lorz Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh oc. Norm ziangh hoc yie mbuo daux gaux yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo ih ndorm taux naaiv yiem naaiv mv zeiz mv caux bouc, mv baac Tin-Hungh lengc jeiv koi nqoi mbuo nyei hnyouv gaengh ken mbuo nzuonx daaih, bun mbuo oix haiz ninh nyei doz ih ndorm oc. Ih ndorm nyei hoc-dauh mbuo juangc jienv hoqc taux hmuangv doic nyei mouz deic, the purpose of family. Hmuangv doic nyei mouz deic. Yie doqc yietc yiemc Ging-Sou hnangv, aav dangh yie gorngv camv yiemc deix nyei. Mv baac jiez gorn wuov yiemc Ging-Sou yiem Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'1 yiemc. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'1 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh, hmuangv doic nyei mouz deic, the purpose of family. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo juangc jienv hoqc taux camv norm hoc-dauh nyei jiex daaih, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux mv daan gorngv jiu-baang nyei mouz deic, maengc nyei mouz deic, ziemx wuom nyei mouz deic, daux gaux nyei mouz deic, nyanc singx hnaangx nyei mouz deic, Mv baac ih hnoi lengc jeiv nyei mbuo hoqc taux naaiv benx nqa'haav laai norm, yiem naaiv norm series oc, gorngv taux gorngv mouz deic nyei series. Naaiv benx wuov pou-tong nyei hoqc taux weic haaix nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh zoux dongh mbuo zoux nyei. Hmuangv doic nyei mouz deic naaic jienv haic, yietc nyungc bun taux mbuo, weic zuqc ih gitv lungh ndiev nor jienv haic yiem naaiv, weic zuqc nyungc-nyungc mbuo hoqc taux nyei. Ih hnoi mbuo mangc taux naaic hnangv nor, sorng mbuo buatc nzengc Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv doqc. Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'yietv yiemc. Mangc gaax Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Ninh bun mbuo duqv mbuox heuc Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Yaac maiv zeiz kungx duqv mbuox hnangv, za'gengh benx ninh nyei naamh nyouz mi'aqv fai benx ninh nyei hmuangv doic mi'aqv. Baamh mienh maiv hiuv duqv mbuo se weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv Zaangc Diex. Tin-Hungh gengh hnamv haic mbuo, bun mbuo benx ninh nyei hmuangv doic. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh njaaux mbuo, bieqc hnyouv taux gorngv mbuo hnangv nor benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Mbuo hnangv nor benx jiu-baang nyei hmuangv doic. Mbuo hnangv nor maaih biauv zong nyei hmuangv doic. Nyungc-nyungc naaic mbuo zuqc hnangv nor zoux. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo gengh laengz zingh meih. Meih hnamv yie mbuo. Meih hnamv haic yie mbuo. Meih bun meih nyei Dorn, Yesu Giduc, daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo nyei zuiz, dongh sienx kaux meih nyei, longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx wuov deix, Zaangc Diex, duqv maaih buonc benx meih nyei naamh nyouz, duqv maaih buonc benx meih nyei hmuangv doic, Zaangc Diex. Dongh mv norm mbuox gengh jaaix haic benx hmuangv doic nyei mbuox. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en, mv daan naaic hnangv, gorngv taux gorngv mv daan gorngv benx hmuangv doic hnangv, yaac benx meih nyei naamh nyouz. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih. Benx naamh nyouz gengh maaih ziex nyungc gorngv taux, Zaangc Diex, gorngv taux meih nyei hnamv bun taux yie mbuo nyei maengc, gorngv taux meih cau fiem taux yie mbuo maengc, gorngv taux meih goux yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie mbuo mbuoqc horngh maaih meih zoux yie mbuo Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh meih. Tov meih ih ndorm koi nqoi mouz laanh mienh nyei hnyouv. Mv gunv ninh mbuo zueiz jienv naaiv maaih ziex dauh maaih ziex nyungc kuonx ninh mbuo nyei maengc, maaih ziex nyungc daaih nyauv jienv ninh mbuo, maaih nyungc ziex nyungc daaih baeng jienv ninh mbuo, maaih ziex nyungc daaih ken jienv ninh mbuo. Mv baac tov Ziouv Singx Lingh njiec daaih yiem jienv ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo haih nzieqc nzingx nyei yiem ninh mbuo hnyouv, haih haiz Ziouv nyei waac njaaux taux ninh mbuo ih ndorm. Weic zuqc naaiv se mv zuqc bouc, naaiv gengh lengc jeiv nyei hnoi, dongh Ziouv ken ninh mbuo nzuonx daaih bun ninh mbuo haiz taux Ziouv nyei waac. Tov Ziouv dorh meih nyei bou, Zaangc Diex, dorh ninh nyei nzuih gorngv nyei waac, Zaangc Diex, mv pienx Ziouv nyei waac yaac mv pien Ziouv nyei waac, weic zuqc nyungc-nyungc gorngv daaih bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Se gorngv haaix nyungc mv horpc zuqc Ziouv deix, bun yie haih la'kuqv mingh mv gorngv taux. Zaangc Diex, dongh horpc zuqc gorngv deix, Zaangc Diex, bun yie haih gorngv daaih mengh nyei, cing nyei, weic zuqc Ziouv nyei waac hnangv nor, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Zaangc Diex, tov meih Singx Lingh zoux yie mbuo fin-saeng ih ndorm, njaaux yie mbuo mouz laanh mienh oc, Zaangc Diex. Yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Gorngv taux hmuangv doic wuov joux waac oc, family. Gorngv taux family, hmuangv doic oc, ndaangc Tin-Hungh maaih hungh jaa, ndaangc Tin-Hungh maaih lingc maaih leiz, ndaangc Tin-Hungh maaih jiu-baang oc, Tin-Hungh liepc yietc doix mienh. Liepc da'yietv doix mienh oc, jiez gorn benx hmuangv doic. Mbuo buatc hmuangv doic naaic, ih jaax hnoi mbuo buatc nor, ih jaax hnoi maaih camv nyei hmuangv doic zuqc mbaaix, zuqc ging-borqc, zuqc maaih ziex nyungc hoic nyei jauv. Weic zuqc se gorngv mienv naaic ninh hiuv duqv nyei, se gorngv hmuangv doic zuqc hoic oc, naaic benx ninh nyungc duqv, mv daan gorngv jiu-baang zuqc hoic, mv daan gorngv deic-bung zuqc hoic, nyungc-nyungc gorn-ndoqv foundation naaic yiem hmuangv doic. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc, Tin-Hungh zeix Aa^ndam daaih liuz, ninh zeix Haawaa. Ninh zeix Haawaa daaih, ninh dorh Haawaa mingh bun Aa^ndam oc. Naaiv benx yietc nyungc da'yietv jiex wuov kang gorngv taux gorngv benx ninh mbuo dorng jaa, benx hmuangv doic nyei jauv. Liuz mbuo buatc nor, mienv daaih hoic ninh mbuo. Liuz mv daan gorngv daaih hoic ninh mbuo hnangv, benx nyungc hoic taux naaiv benx nyungc ninh mbuo nyei dorng jaa, benx nyungc gorn bun mbuo mangc taux, ninh mbuo zuqc hoic yaac benx nyungc gorn bun mbuo mangc taux. Benx fangx, benx taux doix-doic mienh bun mbuo hoqc taux. Sienx Yesu nyei mienh yiem ih gitv lungh ndiev oc, weic zuqc mbuo buatc maaih ziex nyungc ceix, ziex nyungc forng, ziex nyungc daaih nyauv taux mbuo nyei maengc, caux hmuangv doic nyei maengc. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc souv wuonv, mbuo zuqc sienx dingc Ziouv nyei waac. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc, mv daan hnangv, lengc jeiv nyei sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc ei jienv Ziouv njaaux nyei waac dorh mbuo nyei hmuangv doic. Jiu-baang oc, mbuo mv horpc zuqc gamh nziex. Yiem mbuo jiu-baang naaiv mv horpc zuqc gamh nziex gorngv taux njaaux longx nyei sic, njaaux taux hmuangv doic nyei jauv. Mbuo mv daan hnangv, mbuo yaac mv horpc zuqc nyaiv zunh kuv fienx. Taux gorngv horpc zuqc haaix nyungc, Ging-Sou haaix nor njaaux, mbuo horpc zuqc haaix nor gorngv. Naaiv jienv nyei bun taux ih jaax nyei jiu-baang, naaiv jienv nyei bun taux mbuo, weic zuqc hmuangv doic maaih camv nyei hoic taux ninh mbuo. Ging-Sou nyei mengh nyei gorngv taux gorngv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, lengc jeiv sienx Tin-Hungh mienh hmuangv doic, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac ceix, mbuo zuqc ei Tin-Hungh waac liuc leiz, mbuo zuqc ei Tin-Hungh waac dorh mbuo nyei hmuangv doic. Mv baac ndaangc mbuo hoqc taux mbuo nyei hmuangv doic, mbuo zuqc hoqc taux buo nyungc jauv. Hmuangv doic wuov joux waac hnangv yie gorngv nor gengh jaaix haic bun taux mbuo. Yie mv hiuv duqv mbuo, mv baac ih hnoi benx 10 hnyangx dongh nyei youz daic nyei hnoi. Liuz yie jangx taux naaiv oc, jangx taux hmuangv doic wuov joux waac gengh jaaix nyei bun mbuo weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc se gorngv oc, mienh nzuonx seix nor mbuo gorngv, Ov, mbuo korv-lienh nyei lorqc, mbuo mingh mangc. Haaix dauh hiuv duqv naaic zien nyei. Mienh nzuonx seix mbuo mangc, mbuo yaac caux jienv nyiemv nyei, mv baac mbuo haiz ganh nyungc nyei. Zuov taux mbuo ganh nyei muoz-doic fai mbuo ganh nyei fu'jueiv fai mbuo ganh naamh nyouz fai nzuonx seix wuov nzunc hnoi nor, mbuo se daaih gauh hiuv duqv deix. Mbuo nyei nzauh nyei jauv, mbuo cau fiem jauv yaac ganh nyungc deix. Naaiv jienv nyei oc, yie jangx taux naaiv, jangx taux hmuangv doic ndongc haaix jaaix. Zinh ndaangc mbuo maaih, mbuo gorngv hmuangv doic ndongc haaix jaaix, maaih dauh zoqc dauh yaac ndongc haaix jaaix. Ih nor se gorngv mbuo hiuv duqv nyei, mbuo gox deix oc, mbuo nyei hmuangv doic maaih dauh fu'jueiv mingh yiem ganh norm dorngx, maaih dauh fu'jueiv yiem ganh norm dorngx oc, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo nyei fu'jueiv ndongc haaix jaaix bun mbuo. Zinh ndaangc naaic mbuo haiz ganh nyungc nyei oc, mbuo jiez sin daaih zoux uix ninh mbuo, tor ninh mbuo zoux ziex nyungc nyei. Ih zanc ninh mbuo yietc dauh yiem norm dorngx yiem, mbuo gengh haiz jangx haic ninh mbuo. Zorngv mbuo benx dongh nyungc domh mienh. Ga'naaiv jienv nyei gorngv taux gorngv oc, gorngv taux naaiv joux waac naaic gengh jaaix, mv zeiz gorngv jaaix hnangv, mv baac gengh jienv haic gorngv taux hmuangv doic jauv. Mv baac maaih ziex nyungc oc, gorngv taux hmuangv doic yaac bun mienh hnamv taux ziex nyungc. Se gorngv meih maaih hmuangv doic longx nyei mienh nor, meih gorngv taux hmuangv doic joux waac naaic bun maaih ziex nyungc jorm nyei hnyouv taux meih nyei hnyouv. Meih hnamv taux jorm nyei jauv yiem meih hnyouv, mv baac meih maaih hmuangv doic mv benx nyei jauv nor, meih hnamv taux namx nyei jauv taux hmuangv doic joux waac. Mv gunv hnangv nor, baac meih hnangv nor hnamv taux oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo ziouc hiuv duqv mbuo nyei hmuangv doic naaic mv gunv hnangv nor baac, mv gorngv mbuo nyei hmuangv doic bun mbuo maaih orn-lorqc, bun mbuo maaih hnamv, bun mbuo maaih a'hneiv, fai bun mbuo laanh kaux laanh nyei dorngx yiem mbuo hmuangv doic, fai yiem mbuo nyei hmuangv doic naaic maaih hoic, maaih nzauh, maaih nzorng, maaih caeqv nyei jauv fai oc, mv gunv hnangv nor baac, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih lamh hnamv nyei weic zuqc mbuo maaih Yesu Giduc, maaih tin-dorngh Diex benx mbuo nyei hmuangv doic. Ih ndorm mbuo juangc jienv hoqc taux buo nyungc jauv gorngv taux hmuangv doic jauv oc. Ih ndorm mbuo hoqc taux da'yietv nyungc, mbuo hoqc taux gorngv Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Mv gunv gorngv mbuo nyei baamh gen nyei hmuangv doic hnangv nor baac, mbuo maaih Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Mv gunv gorngv da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux jiu-baang nyei hmuangv doic. Mv gunv gorngv mbuo maaih hmuangv doic naaiv baamh gen hmuangv doic hnangv nor baac, mbuo maaih jiu-baang nyei hmuangv doic. Da'faam nyungc oc, mbuo hoqc taux biauv zong nyei hmuangv doic. Naaiv jienv nyei buo nyungc oc, hoqc taux Tin-Hungh nyei hmuangv doic, jiu-baang nyei hmuangv doic, caux biauv zong nyei hmuangv doic. Tov Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv gorngv hmuangv doic nyei mouz deic naaic haaix nyungc. Hmuangv doic zuqc hnangv nor zoux. Laanh laanh mienh nyei gong yiem mbuo nyei hmuangv doic naaic zuqc hnangv nor zoux. Laanh laanh mienh yiem jiu-baang naaic mbuo hnangv nor zoux. Laanh laanh mienh yiem Tin-Hungh nyei hmuangv doic naaic mbuo zuqc hnangv nor zoux. Liuz mbuo gorngv hnamv taux tov Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc mbuo zoux yiem mbuo nyei biauv zong hmuangv doic, jiu-baang hmuangv doic, Tin-Hungh nyei hmuangv doic, laanh zuqc taux laanh. Laanh tengx laanh fai laanh haih hoic taux laanh, laanh haih ceix laanh fai laanh haih caeqv laanh. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux ih ndorm oc, nor da'yietv nyungc mbuo hoqc taux se gorngv taux Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Weic haaix nyungc yie kungx naaic taux camv nyei liuz yie dau oc, weic haaix nyungc mbuo qiemx benx fai bieqc Tin-Hungh nyei hmuangv doic? Da'yietv mbuo naaic taux, zoux haaix nyungc yie zuqc benx Tin-Hungh hmuangv doic? Se gorngv mbuo mv benx Tin-Hungh hmuangv doic oc, mbuo mv haih benx jiu-baang nyei hmuangv doic. Mv gunv gorngv mbuo maaih biauv zong nyei hmuangv doic nyei fih hnangv nyei. Mv baac jienv jiex naaic mbuo zuqc benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic ndaangc. Liuz zuqc hnoi mbuo naaic gaax, zoux haaix nyungc yie zuqc benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic? Weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh, zuiz-mienh qiemx zuqc njoux Ziouv. Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc gorngv, weic zuqc zuiz nyei, weic zuqc mouz laanh mienh benx zuiz-mienh, mbuo baamz zuiz. Lomaa Sou da'6 zaang 23 yiemc ninh gorngv, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic. Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc nzengc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux. Liuz Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc haaix dauh hiuv nyei oc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo, haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou da'3 zaang 36 yiemc ninh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Weic haaix nyungc mbuo qiemx zuqc benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic oc? Weic zuqc mbuo qiemx zuqc duqv yietc liuz nyei maengc, weic zuqc mbuo qiemx zuqc ninh njoux mbuo. Naaiv jienv haic bun mbuo taux sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic. Da'nyeic joux waac naaic taux mbuo gorngv Tin-Hungh nyei hmuangv doic hnangv, hnangv haaix nor benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic? Ging-Sou ninh mengh nyei ninh gorngv, mv baac zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix, ninh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yo^han Sou da'1 zaang 12 yiemc. Zipv Yesu wuov deix mienh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh hmuangv doic. Mbuo hnangv naaiv benx Tin-Hungh hmuangv doic weic zuqc mbuo zipv Yesu, sienx Yesu. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Maaih deix mienh sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo gengh sienx Tin-Hungh fai ni, mv sienx Tin-Hungh fai ni. Hnangv jiex gorngv nor, hnangv yo-yo, fu'jueiv nyienz yo-yo ga'naaiv haih faaux haih njiec nor, mv hiuv duqv ninh mbuo gengh sienx daaih, gengh sienx fai ni, mv sienx fai ni, yaac mv hiuv duqv dingc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic haih hiuv duqv dingc nyei. Weic zuqc hnangv nor mbuo hiuv duqv dingc. Baulo gorngv yiem Lomaa Sou da'8 zaang 16 yiemc gorngv, Singx Lingh caux mbuo nyei lingh wuonh fih hnangv nyei zoux zorng-zengx gorngv mbuo se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv Lomaa Sou 8 zaang 16 yiemc oc. Sou sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo haih hiuv duqv dingc gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh. Mv haih gorngv mbuo duqv sienx Tin-Hungh daaih gengh hnangv nor fai ni, mv maaih cai nyei jauv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo gengh sienx Tin-Hungh mi'aqv. Mv daaih naaiv Yo^han naaic gorngv fih hnangv nyei, yiem 1 Yo^han Sou 3 zaang 1 yiemc gorngv, mangc gaax Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, ninh bun mbuo duqv mbuox heuc Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mv daaih gorngv duqv mbuox hnangv, duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo weic haaix nyungc mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh oc? Weic zuqc mbuo qiemx zuqc ninh njoux mbuo, weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh. Hnangv haaix nor mbuo benx ninh nyei mienh oc? Se gorngv mbuo longc mbuo nyei nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx ninh. Mbuo sienx ninh, mbuo hiuv duqv dingc nyei, hiuv duqv dingc nyei, weic zuqc mbuo nyei Singx, Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei lingh wuonh bun mbuo hiuv duqv cing gorngv mbuo gengh duqv njoux nyei mienh. Da'feix nyungc oc, oix zuqc hnangv haaix nor zoux yiem Tin-Hungh nyei biauv zong mienh? Dangh mbuo hoqc taux jiu-baang nyei biauv zong mienh, mv baac naaiv mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux yiem Tin-Hungh nyei hmuangv doic fai biauv zong nyei mienh? Jienv nyei oc, Ging-Sou ninh gorngv taux camv nyungc nyei, mv baac yie dorh buo nyungc daaih gorngv. Da'yietv nyungc oc, oix zuqc hnamv Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh mienh zuqc hnamv Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh hnamv Tin-Hungh ziouc ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Mbuo hnangv naaiv nor hiuv duqv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh yaac ei jienv ninh lingc zoux. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo naaic benx ninh nyei naamh nyouz weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Meih hnangv nor hiuv duqv meih sienx Tin-Hungh, mienh hnangv nor hiuv duqv meih sienx Tin-Hungh weic zuqc meih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, meih ei jienv Tin-Hungh waac hnangv wuov nor zoux. Naaic hiuv duqv cing oc, meih zoux nyei sic bun cing oc, weic zuqc meih nyei lingh wuonh caux jienv Singx Lingh biux mengh bun meih hiuv duqv gorngv meih sienx Tin-Hungh, weic zuqc meih longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx. Mv baac weic zuqc meih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mienh mangc duqv buatc, mienh ziouc hiuv duqv gorngv meih sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yietc nyungc nqaengc nyei mbiuv naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Meih mv haih gorngv meih sienx Tin-Hungh liuz meih mv ei Tin-Hungh waac naaic, mv haih hnangv nor. Naaiv nyungc jienv bun mbuo. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc zoux kuv sic nyei mienh. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, zoux kuv sic jangx jienv nor, zoux kuv sic naaic mv njoux mbuo. Mbuo mv haih zoux kuv sic daaih njoux mbuo. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh, duqv njoux nyei mienh oix zuqc zoux kuv sic. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh mangc taux. Mbuo mv zeiz zoux kuv sic njoux mbuo, mv baac duqv njoux mienh oix zuqc zoux kuv sic. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, hnangv naaiv mbuo haih hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei naamh nyouz, haaix dauh, ninh gorngv haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh waac fai maiv zoux kuv sic, maiv zoux horpc nyei sic, wuov dauh maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. 1 Yo^han Sou 3 zaang 10 yiemc biux mengh nyei gorngv taux, 1 Yo^han Sou 3 zaang 10 yiemc ninh gorngv mengh nyei. Mbuo hiuv duqv dingc nyei oc, haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei naamh nyouz yiem mbuo zoux nyei sic. Weic naaiv bun cing nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo haih mangc duqv cing nyei hiuv duqv. Mbuo mienh waac hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo mangc biouv ziouc hiuv duqv ndiangx. Mbuo mangc gaax biouv cuotv haaix nyungc biouv, mbuo hiuv duqv haaix nyungc ndiangx. Da'faam nyungc oc, sienx Tin-Hungh mienh ninh gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux yiem Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Da'faam nyungc oc, oix zuqc hingh baamh gen nyei jauv. Oix zuqc hingh baamh gen nyei jauv. Yiem naaiv seix zaangc naaiv hnangv jiex gorngv nor, hmuangv doic maaih ziex nyungc cang, maaih ziex nyungc ceix, maaih ziex nyungc daaih caeqv hmuangv doic jauv. Mv baac yietc nyungc naaic oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hingh jiex naaiv baamh gen nyei jauv. 1 Yo^han Sou 4 zaang 4 yiemc gorngv, weic zuqc yiem meih mbuo nyei hnyouv wuov dauh Singx Lingh oc, gauh henv jiex naaiv baamh gen wuov dauh. Naaiv jienv nyei oc, yiem mbuo nyei maengc naaic, zorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv haih zanc-zanc suei. Mbuo mv haih zanc-zanc zoux jienv zuiz mingh. Naaiv eix leiz hnangv nor, mbuo zuiz-mienh mbuo mv haih biaux mv ndutv cuotv taux mbuo sienx Tin-Hungh taux tin-dorngh nyei ziangh hoc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih zanc-zanc zoux jienv zuiz mingh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv eix leiz hnangv nor, meih mv haih gorngv norm leiz-baaix norm hnyangx zoux jienv zuiz mingh, dih hnyangx zoux jienv zuiz mingh, da'faam hnyangx zoux jienv zuiz mingh liuz gorngv meih corc sienx Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh mienh mv haih hnangv nor. 1 Yo^han Sou 3 zaang ninh gorngv mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Janx nyei waac gorngv habitual sin. Habitual sin naaic maaih eix leiz gorngv meih zoux nzunc liuz, njang hnoi zoux nzunc, ih hnoi zoux liuz haiz hnyouv mun nyei nyiemc liuz, njang hnoi aengx zoux, hnangv hnoi aengx zoux, dieh norm buoqc zaangc hnoi aengx zoux. Meih zien sienx Tin-Hungh mienh naaic meih mv haih hnangv nor zoux. Naaiv naaic yie oix bun mbuo hiuv duqv, oix bun mbuo bieqc hnyouv. Se gorngv mbuo koi 1 Yo^han Sou 3 zaang, mbuo doqc jienv mingh mbuo buatc taux naaic. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei mbuox mbuo, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh weic zuqc mbuo zoux nyei sic naaic benx habitual. Zoux jienv mingh oc, zanc-zanc zoux jienv mingh. Naaic mv haih gorngv meih sienx Tin-Hungh mienh, zoux nyungc nyei mienh naaic ninh gorngv mv buatc Tin-Hungh guoqv. Corc meih doqc 1 Ko^lin^to Sou 6 zaang, ninh gorngv zoux nyungc sic mienh mv duqv buatc Tin-Hungh guoqv. Yiem mbuo jiu-baang mienh nor, mbuo duqv haiz longx nyei, duqv hiuv duqv taux gorngv sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hnangv nor ziangh. Yiem Tin-Hungh hmuangv doic zuqc hnangv nor ziangh. Se gorngv mbuo yie hnamv jienv nyei mauv gorngv oix mouz dauh dongh mbuo gengh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx nyei mienh maaih hnoi duqv caux yie oc, caux yietc zungv yiem jiu-baang mienh, mbuo juangc norm dorngx duqv taux daaih yiem gorngv, Ei, laengz zingh, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Mv oix gorngv maaih deix ninh gorngv buangh zuqc Tin-Hungh, Tin-Hungh gorngv leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo. Ninh mbuo maaih dorngx gorngv haaix nyungc gorngv, O, yie mv haiz zien leiz fai yie mv haiz kuv fienx fai? Mbuo mv haih gorngv taux naaic, weic zuqc hnoi-hnoi mbuo haiz zien leiz. Gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv haih baamz jienv zuiz mingh. Camv nyei, maaih deix mienh gorngv, Meih mbuox naaic nor, dauh mienh biaux cuotv meih jiu-baang mi'aqv loh. Naaiv mv zeiz nyei jiu-baang oc. Mbuo zoux bou mienh, naaiv naaic Tin-Hungh nyei jiu-baang. Tin-Hungh ganh liepc, Tin-Hungh ganh ceix. Mbuo zoux bou mienh, mbuo tengx ninh zunh douc ninh nyei waac hnangv. Naaiv mbuo zuqc jangx jienv naaic hnangv nor. Tin-Hungh nyei jiu-baang, ninh ganh liepc, ninh ganh ceix. Tin-Hungh gorngv, Yie oix liepc nyei jiu-baang, mv baac nyei gong oc, se mbuox mbuo taux Tin-Hungh nyei waac, weic bun mbuo hiuv duqv zien, zuqc hnangv nor gan longx Tin-Hungh. Se gorngv oc, yie mv gorngv zien mbuox mbuo taux zien nyei jauv, mbuo laaic duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Ging-Sou gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo mv hiuv duqv gorngv weic haaix nyungc mbuo qiemx zuqc benx Tin-Hungh hmuangv doic. Mbuo mv hiuv duqv gorngv benx Tin-Hungh hmuangv doic naaic hnangv haaix nor. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh hmuangv doic naaic zuqc hnangv nor zoux. Mbuo daaih haiz taux zunh doz 10 hnyangx, 12 hnyangx, mv hiuv duqv mbu'ziex hnyangx baac oc, mbuo fungc haih gorngv, Ov, ninh mv njaaux yie mbuo gorngv zuqc hnangv nor zoux. Mv hiuv duqv zien leiz. Yiem norm dorngx mv oix bun maaih haaix dauh haih jaiv sin gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv zien leiz. Nduqc nyungc ninh mbuo haih gorngv, Yie hiuv duqv nyei, yie ganh mv oix ei. Nduqc nyungc haih gorngv naaic hnangv nor hnangv. Da'nyeic nyungc oc, da'yietv nyungc mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Da'nyeic nyungc mbuo gorngv taux jiu-baang nyei hmuangv doic. Weic haaix nyungc mbuo zuqc maaih jiu-baang nyei hmuangv doic? Naaiv jienv nyei oc, mbuo jangx jienv da'yietv nyungc oc, jiu-baang naaic mv zeiz dorngx. Jiu-baang naaic mienh. Mienh jiu-baang naaic haaix nyungc oc? Weic haaix nyungc mbuo qiemx zuqc maaih jiu-baang nyei hmuangv doic? Weic zuqc buonv-deic jiu-baang, naaiv Janx nyei waac heuc local church oc. Buonv-deic jiu-baang se benx sienx Tin-Hungh nyei mienh gapv zunv daaih yiem yietc norm dorngx. Naaiv benx dorngx oc. Mbuo benx buonv-deic nyei mienh yiem naaiv laangz oc. Mbuo gapv zunv daaih, mbuo laengz gapv zunv daaih naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh. Dongh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo duqv haiz mienh zunh kuv fienx, mbuo yaac haiz mienh zunh Tin-Hungh nyei waac, mbuo haiz mienh orn mbuo nyei hnyouv, donv mbuo taux Tin-Hungh nyei waac. Mv daan hnangv, Tin-Hungh, mienh longc Tin-Hungh waac njaaux taux mbuo, mbuo yaac maaih qangx juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo maaih qangx hoqc jiu tong, maaih qangx laanh tengx laanh. Weic naaiv Ging-Sou yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 15 yiemc ninh gorngv, Baulo ninh gorngv, Hnangv naaic se gorngv maaih haaix nyungc zorv yie, ninh gorngv mbuox taux norm jiu-baang mienh, haaix nyungc maaih zorv jienv yie mv haih mingh nor, meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei biauv zong mienh, Tin-Hungh nyei biauv zong mienh, dongh ziangh jienv Tin-Hungh nyei jiu-baang, oix zuqc hnangv haaix nor yiem. Jiu-baang zoux zien leiz, jiu-baang zoux ndiouh, jiu-baang zoux gorn-ndoqv. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 15 yiemc. Baulo gorngv, se gorngv yie mv haih mingh taux mbuo nyei laangz nor, yie oix mbuo hiuv duqv dingc naaic hnangv nor. Mbuo jiu-baang, jiu-baang naaic se benx oc, jiu-baang naaic benx yietc norm biauv zong mienh. Mbuo benx jiu-baang nyei biauv zong mienh weic sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo gapv zunv daaih yiem naaiv buonv-deic nyei dorngx, mbuo gapv zunv daaih, mbuo benx yietc norm sin oc. Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv oc. Hnangv E^fe^so Sou da'5 zaang 22 mingh taux 33 gorngv nor, mbuo benx ninh sin, ninh zoux m'nqorngv, mbuo yietc zungv juangc jienv ceix norm m'nqorngv. Naaiv yaac fih hnangv nyei oc. Benx norm biauv zong nyei mienh, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo benx zien leiz nyei mienh. Mbuo benx yietc norm ndiouh nyei mienh. Mbuo benx gorn-ndoqv nyei mienh. Maaih haaix nyungc eix leiz oc? Zien leiz maaih eix leiz gorngv yiem naaiv lungh ndiev mbuo haiz ziex nyungc jaav nyei jauv. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc zoux zien, zoux dang njang. Aav dangh yie mbuo baaux taux nzung, mbuo zoux dang njang ziux hmuangx nyei dorngx, mbuo zoux zien ziux jaav nyei dorngx. Dangh mbuo haiz nzung hnangv nor gorngv. Mv daan hnangv, mbuo zoux ndiouh, ndiouh naaic hnangv haaix nor? Zorngv mbuo ndiouh naaic maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc wuonv. Mv gunv maaih haaix nyungc wuom-laangc buonc daaih mv baac, maaih haaix nyungc nziaaux buonc daaih baac, mbuo nyei ndiouh naaic mbuo zuqc souv wuonv, mbuo zuqc wuonv nyei. Naaiv naaic dangh mbuo gorngv taux biauv zong nyei mouz deic oc. Mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh mbuo zuqc wuonv oc. Mv gunv maaih haaix nyungc buonc mingh buonc daaih mv baac mbuo zuqc wuonv nyei. Zorngv mbuo mv wuonv nor mbuo hiuv duqv oc. Biauv naaic mv maaih ndiouh wuonv nor mbuo hiuv duqv aqv, mbuo buatc nyei domh nziaaux buonc mingh naaic mbaang nzengc. Mv daan hnangv, mbuo yaac zuqc maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Yesu. Ceix gorn-ndoqv wuonv naaic jienv nyei oc. Mv daan gorngv yiem Tin-Hungh nyei biauv zong, yiem jiu-baang nyei biauv zong, fai yiem mbuo ganh nyei biauv zong. Mv daan gorngv yiem jiu-baang nyei hmuangv doic, yiem Tin-Hungh nyei hmuangv doic, yiem biauv zong nyei hmuangv doic, gorn-ndoqv naaic jienv haic. Gorn-ndoqv naaic mbuo ceix oc, maaih ziex dauh gorn-ndoqv naaic mangc mv buatc nyei oc. Mv baac mbuo zorngv mbuo mv ceix wuonv oc, gorn-ndoqv naaic haih hoic duqv zuqc mbuo. Naaic jienv nyei bun taux mbuo da'yietv nyungc, weic haaix nyungc mbuo qiemx jiu-baang nyei hmuangv doic? Weic zuqc buonv-deic jiu-baang naaic mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh gapv zunv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, gapv zunv nyei mienh daaih hoqc Tin-Hungh nyei waac, gapv zunv daaih hoqc Tin-Hungh nyei Ging-Sou oc. Jienv nyei bun mbuo hoqc taux naaic. Mbuo hnangv haaix nor benx jiu-baang nyei hmuangv doic? Mbuo hnangv haaix nor benx norm jiu-baang nyei hmuangv doic oc? Jiu-baang mienh da'yietv oc, oix zuqc benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo daaih haih mangc nyei oc, daaih naaiv nziaauc, daaih naaiv mangc nyei, mv baac ninh mbuo mv haih benx mbuo nyei jiu-baang nyei hmuangv doic. Haih benx jiu-baang nyei hmuangv doic, da'yietv ninh mbuo zuqc benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Da'nyeic nyungc mv daan gorngv benx sienx Tin-Hungh mienh oc, dongh ninh mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx nyei mienh oc, mv baac ninh mbuo ginv oc, ninh mbuo daaih benx jiu-baang hmuangv doic, ninh mbuo ginv gorngv, Yie mbuo oix benx mbuo nyei guanh. Maaih leiz gorngv yie mbuo benx mbuo guanh nyei mienh nor, yie mbuo ei jienv mbuo nyei jiu-baang nyei, mbuo nyei hmuangv doic nyei lingc. M'daaih hnangv deic-bung maaih lingc, jiu-baang maaih lingc, hmuangv doic maaih lingc, Tin-Hungh maaih lingc, jiu-baang maaih lingc, benx mbuo nyei jiu-baang nyei lingc. Mbuo nyei jiu-baang ih zanc mbienc nyei oc, mbuo nyei lingc, jiu-baang lingc naaic yie an jienv gu'nyuoz oc, an jienv gu'nyuoz computer haaix dauh mangc duqv buatc nzengc. Lungh ndiev ninh mbuo mangc taux naaic hnangv nor, ninh mbuo zorqv mingh longc duqv. Mbuo sienx nyei jauv, mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei hoc-dauh yietc zungv yiem naaic nzengc. Liuz daan hnangv oc, liuz norm hmuangv doic wuov joux waac naaic longx haic bun mbuo. Weic zuqc haaix nyungc? Mv daan naaic da'faam nyungc mbuo mangc taux mbuo benx norm jiu-baang nyei hmuangv doic, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv norm jiu-baang naaic jienv bun mbuo, longx bun mbuo. Naaiv mbuo nyei jiu-baang naaiv mv zeiz aapv, mv zeiz gorngv heuc. Naaiv naaic hnangv nor, oix benx jiu-baang hmuangv doic mv zuqc mienh aapv, mv zuqc mienh heuc, mv baac mbuo ginv. Ginv daaih liuz nor mbuo gengh buangv hnyouv buangv eix, mbuo gorngv, O, yie a'hneiv duqv caux mbuo benx guanh, duqv benx mbuo nyei jiu-baang nyei hmuangv doic. Mv joux waac naaiv benx fangx taux longx haic oc. Jiu-baang nyei hmuangv doic naaic maaih leiz gorngv mbuo maaih horpc fim dongh eix, mbuo maaih laanh hnamv laanh, mbuo maaih zuoqc doic nyei jauv, mbuo maaih zingx nyei jauv, mbuo maaih cau fiem taux doic nyei jauv. Mbuo maaih ngaengc jienv, mbuo maaih dangv jienv waaic nyei jauv yiem mbuo nyei jiu-baang. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo gorngv taux benx jiu-baang nyei hmuangv doic nyei, mv daaih gorngv benefit fai gorngv longx nyei sic cuotv daaih yiem mbuo jiu-baang hmuangv doic naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh, laanh ceix laanh, laanh goux laanh, laanh tengx laanh. Mv deix naaiv yie mv zuqc gorngv oc, weic zuqc mbuo jiu-baang zoux jiex nyei, zoux jienv nyei. Mv baac oix bun mbuo jangx taux benx mbuo nyei jiu-baang nyei hmuangv doic naaic hnangv nor. Mbuo laanh tengx laanh, laanh hnamv laanh, laanh orn laanh. Mv zeiz gorngv buatc maaih buonc mienh oc, ninh mbuo piatv, ninh mbuo ndorpc, mbuo a'hneiv mv zeiz, mbuo korv-lienh, mbuo daux gaux weic ninh mbuo. Maaih buonc mienh maaih haaix nyungc nzauh, mbuo mv zeiz a'hneiv, mbuo daux gaux weic ninh mbuo, mbuo cau fiem taux weic ninh mbuo nyei jauv. Benx Cross Point jiu-baang nyei hmuangv doic maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo naaic gaax, hnangv nor zoux haaix nyungc yie mbuo zuqc benx mbuo nyei jiu-baang, benx norm jiu-baang maaih haaix nyungc eix leiz oc? Mbuo nyei jiu-baang naaiv jienv nyei, benx jiu-baang mienh naaic. Yie loc gorngv taux mbuo jiu-baang oc, se gorngv 3 hlaax nyieqc mbuo nyei jiu-baang mienh mv daaih buoqc zaangc oc. Mbuo nyei jiu-baang nyei lingc, jiu-baang leiz zorngv mbuo mangc taux naaic, 3 hlaax nyieqc mv daaih buoqc zaangc benx mbuo jiu-baang mienh, mv daaih buoqc zaangc yaac mv gorngv zoux haaix nyungc mv daaih buoqc zaangc oc, mv benx mbuo nyei jiu-baang mienh. Weic zuqc ninh mbuo daaih nor, ninh mbuo benx kaeqv mienh yiem mbuo jiu-baang. Ninh mbuo mv daaih buoqc zaangc ziouc benx haaix nyungc oc? Se gorngv jienv bun mbuo naaic, maaih haaix dauh 3 hlaax nyieqc mv mingh caux ninh mbuo? Daaih haaix fih hnangv yaac haaix nyungc jienv bun mbuo naaic mv maaih ziouc taux naaiv. Janx nor ninh mbuo zorqv cuotv mbuox mingh, ninh mbuo bun zeiv fienx mingh taux naaic, weic zuqc mbuo mv maaih douc waac fingx heuc mbuo. Yiem mbuo jiu-baang naaiv se gorngv haaix dauh mv daaih buoqc zaangc, yietc i buo norm leiz-baaix ziouc zoqc yie heuc taux ninh mbuo nyei, se gorngv yie maaih ninh mbuo douc waac fingx. Gorngv taux naaiv se gorngv mbuo haaix dauh tiuv douc waac fingx deix zuqc mbuox yie mbuo oc. Se gorngv mv mbuox yie mbuo nor, yie heuc mv haiz nor mv haiz oc. Mv baac se gorngv mbuo tiuv dongh mbuo mv nqemh mv deix bun jienv oc, liuz nor yie mbuo haih heuc taux. Mv baac se gorngv buatc haaix dauh mv daaih yietc i norm buoqc zaangc nor, deix baav yietc norm nor mv heuc, i norm nor ndongc haaix heuc taux, buo norm biei norm nor ndongc haaix heuc nyei oc, yietc nzunc i nzunc. Zorngv heuc liuz ninh mbuo mv dau, ninh mbuo mv daaih nor, ninh mbuo daaih benx kaeqv mienh hnangv. Weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv gorngv mbuo naaic mv jienv bun ninh mbuo, mbuo nyei jiu-baang hmuangv doic mv jienv bun ninh mbuo oc. Liuz naaic ninh mbuo mv qiemx zuqc mbuo goux ninh mbuo, yaac mv qiemx zuqc mbuo tengx ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo buatc hnangv nor nor, naaic jienv taux mbuo, mbuo mbuo zieqv duqv gorngv naaic ninh mbuo ginv nyei mi'aqv. Ninh mbuo daaih hnangv nor ginv oc, wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo maaih haaix nyungc sic ninh mbuo yaac mv nyauv taux mbuo nyei jiu-baang mienh. Hnangv nor yaac sung bun mbuo, yaac sung bun ninh mbuo oc. Naaic jienv nyei weic zuqc haaix nyungc mbuo zuqc benx norm jiu-baang nyei hmuangv doic, benx norm jiu-baang nyei hmuangv doic maaih haaix nyungc eix leiz? Jiu-baang nyei hmuangv doic caux biauv zong hmuangv doic naaic, Janx nyei waac gorngv interdependence. Jiu-baang nyei hmuangv doic caux biauv zong hmuangv doic naaic laanh bangc laanh, laanh qiemx laanh. Nyungc zeiv naaic hnangv nor, yie mangc jienv gorngv zaqc nyei bun mbuo muangx taux. Jiu-baang oix zuqc ceix taaih Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo daaih naaiv naaic mbuo zuqc ceix dongh taaih Tin-Hungh nyei mienh. Jienv bun mbuo hnangv taaih Tin-Hungh nyei mienh, taaih Tin-Hungh nyei biauv zong mienh. Yiem wuov hmuangv doic oc. Mv baac biauv zong nyei hmuangv doic oix zuqc ceix jiu-baang. Jiu-baang oix zuqc ceix wuov yiem biauv zong dongh haih taaih Tin-Hungh nyei biauv zong mienh. Mv baac yiem biauv zong mienh oix zuqc ceix jiu-baang. Naaiv naaic meih bangc yie bangc meih. Mv zeiz hnangv nor, nor mbuo mv haih oc. Sorng mbuo mv wangc siangx naaic aqc duqv bun mbuo ceix jiu-baang. Sorng jiu-baang mv wangc siangx naaic aqc duqv jiu-baang ceix mbuo. Naaic mbuo hiuv duqv nyei oc. Sorng jiu-baang mv wangc siangx nor aqc duqv ceix. Butv baengc nyei jauv mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo haaix dauh butv baengc mbuo hiuv nyei. Meih butv baengc daaih nor meih fungc oix mienh daaih zoux haaix nyungc weic mienh oc. Butv baengc daaih nor meih bueix jienv kungx oix mienh liuc leiz meih, oix mienh tengx meih, oix mienh zorc meih, oix mienh tengx meih zoux nyungc ziex zoux nyungc hnangv. Mv baac zorqv meih wangc siangx daaih nor, meih oix mingh liuc leiz butv baengc nyei mienh. Zorqv mbuo nyei jiu-baang mienh fih hnangv oc. Zorqv mbuo ganh wangc, mv wangc siangx mbuo butv baengc, mbuo mv haih oix liuc leiz mbuo hmuangv doic biauv zong. Zorqv mbuo biauv zong mv wangc siangx, mbuo mv oix liuc leiz jiu-baang nyei jauv. Naaic i nyungc naaic oix zuqc wangc siangx, oix zuqc meih tengx yie, yie tengx meih, meih bangc yie bangc meih. Yiem Cross Point nyei hmuangv doic oix zuqc hnangv haaix nor zoux, oix zuqc hnangv haaix nor ziangh yiem mbuo nyei jiu-baang naaic. Naaiv maiv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv taux mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic oc. Yiem mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic, da'yietv oc, mbuo hoqc hiuv Tin-Hungh. Da'nyeic oc, mbuo hnamv Tin-Hungh. Da'faam, mbuo ei Tin-Hungh. Mbuo hoqc hiuv naaic yiem mbuo m'nqorngv-famv hnangv, hiuv naaic mv gaux. Mbuo hiuv duqv taux liuz yiem mbuo m'nqorngv-famv hnangv, mv baac mbuo zuqc hoqc hnamv yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc yiem hnyouv hnamv Tin-Hungh. Yiem hnyouv hnamv naaic mv gaux oc, mbuo zuqc zoux sic yiem mbuo nyei maengc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv yie laengz zingh Tin-Hungh oc, bun yie mangc taux naaic. Maaih deix mienh mbuo gorngv yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh gaux mi'aqv, mv gaux. Doqc Ging-Sou mbuo daaih naaiv zueiz jienv norm-norm buoqc zaangc hnoi naaic mv gaux bun mbuo. Mbuo daaih naaiv naaic mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo haiz taux Tin-Hungh waac hnangv gaux. Mbuo hoqc hnamv Tin-Hungh naaic mv gaux bun mbuo. Gaux bun mbuo se mbuo hiuv liuz, mbuo hnamv yiem mbuo hnyouv liuz, mbuo zoux ei jienv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc naaic biux mengh gorngv mbuo hiuv duqv mi'aqv. Yie loc gorngv mbuo baamh mienh naaiv maaih biei nzangc mienh. Maaih nzangc baamh mienh naaic ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo mv hiuv nyei mienh. Da'nyeic nzangc oc, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo mv hiuv, mv baac ninh mbuo oix hiuv nyei mienh. Da'faam nzangc naaic ninh mbuo hiuv duqv nyei, ninh mbuo mv hiuv duqv liuz ninh mbuo hoqc hiuv deix. Da'feix nzangc naaic ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo hiuv nyei, mv baac ninh mbuo oix hoqc hiuv jienv mingh. Liuz mbuo mangc gaax mbuo dongh haaix nzangc mienh oc. Dongh mv hiuv duqv ninh mbuo mv hiuv duqv wuov nzangc mienh naaic, maiv haaix dauh njaaux duqv ninh mbuo nyungc mienh naaic. Ninh mbuo hiuv nzengc nyungc-nyungc mi'aqv. Ninh mbuo ganh hiuv duqv ninh mbuo mv hiuv, mv baac ninh mbuo hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc mi'aqv. Yie tov Tin-Hungh bun mbuo jiu-baang benx oc, dongh hiuv duqv mbuo mv hiuv duqv nyei, mv baac mbuo oix hiuv nyei. Hiuv duqv liuz aqv, mv baac mbuo oix hiuv jienv camv jienv mingh, dongh nzangc jiu-baang mienh. Naaiv jienv nyei oc, yiem mbuo nyei jiu-baang mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Jiu-baang hnangv haaix nor zoux oc? Jiu-baang benx norm sin. Jiu-baang hmuangv doic benx norm sin oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 12 yiemc taux 18 yiemc ninh gorngv, meih mbuo se Giduc nyei sin. Meih mbuo dauh dauh zoux sin nyei yietc nyungc. Sin nyei yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei gong zoux. Gorngv taux naaiv oc, zorqv mbuo sin wangc siangx nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei, mbuo sin mv wangc siangx mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo sin naaic haaix norm dorngx mun dien hnangv mbuo yaac hiuv duqv mi'aqv. Yie mv hiuv duqv mbuo, yie maaih norm dorngx mun yiem naaiv nyei buoz dienv tatv hnangv. Yie ziangh sin hiuv duqv lomh buoz bieqc houc mbuoqc yaac mun, nzaaux sin dorh sic jauv sortv yaac mun, zoux dien haaix nyungc yaac mun, gengh tatv nduqc dien hnangv. Hiuv duqv yie zuqc goux naaic weic zuqc naaic mun, zuqc an ndie weic zuqc mv bun haaix nyungc maaih infection, mv maaih haaix nyungc baengc yiem naaic. Mbuo nyei jiu-baang naaic hnangv yietc norm sin oc. Sin naaic mbuo dorh daaih beiv taux sin oc. Sin naaic maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo? Sin naaic maaih eix leiz camv nyungc nyei oc. Laanh laanh jiu-baang mienh naaic mbuo zuqc hiuv taux sin naaic nyungc-nyungc sin maaih nyungc sin nyei gong zoux. Jiu-baang mienh mouz laanh mienh maaih jiu-baang nyei gong zoux. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo nyei jiu-baang naaiv yie oix bun mbuo hiuv duqv dingc oc, bun mbuo haaix dauh mv la'kuqv naaic. Mbuo jiu-baang mienh naaic mouz laanh mienh yiem mbuo jiu-baang naaic jienv. Laanh laanh mienh maaih yietc nyungc gong zoux dorh Tin-Hungh paaiv mbuo nyei gong. Yie mv hiuv duqv deix baav oc, mbuo ganh hiuv duqv hnangv. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo haih zoux yiem mbuo nyei jiu-baang weic ceix norm jiu-baang. Maaih deix mienh ninh gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc jiu-baang gong oc. Maaih ziex nyungc mbuo haih zoux. Lungh ndorm zanc mbuo daaih nziouv deix mbuo buatc don mv zaqc, mbuo waan zaqc deix naaic benx nyungc gong mbuo haih zoux. Mbuo buatc nyei maaih ziex dauh nongc mbuo nyei zingh nyeic dongh zoux ziex nyungc gong nyei naaiv. Mbuo nyungc-nyungc gong mbuo haih zoux nyei, zoux daaih weic ceix yietc norm m'nqorngv dongh Yesu Giduc. Mv zeiz ceix haaix dauh mienh, baamh mienh, mv baac ceix Yesu Giduc weic zuqc Yesu Giduc zoux m'nqorngv. Mbuo yietc zungv benx sin oc. Sin naaic ninh hnangv nor ceix. Hnangv norm dorngx mv longx oc, yietc zungv tengx jienv zorc. Hnangv norm dorngx mv longx yietc zungv tengx jienv, buoz yaac tengx zaux, zaux tengx buoz. Mbuo mangc mbuo nyei sin oc, mbuo hiuv duqv laanh tengx laanh, laanh caux laanh jiu tong. Hnangv norm dorngx mun ninh yaac mbuox taux dieh dauh mienh. Mv zeiz gorngv nyei dorngx mun mv baac yie bingx jienv mv mbuox taux, ninh mv hiuv duqv an ndie mv zeiz. Fai gorngv nyei buoz mun mv baac dieh bung buoz mv tengx an ndie mv zeiz. Naaiv jienv nyei oc. Mv daan hnangv, mun yaac tengx jienv mun. Sin naaic hnangv nor, maaih norm dorngx mun yietc zungv tengx jienv diev, maaih norm dorngx longx yietc zungv tengx jienv njien-youh. Maaih norm dorngx zuqc ceng yietc zungv tengx jienv ceng, maaih norm dorngx zuqc daanh yietc zungv tengx jienv daanh. Jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Maaih mienh ceng yietc zungv ceng, maaih mienh daanh yietc zungv zuqc daanh. Zorngv mbuo haih hnangv nor hnamv nor, mbuo zoux nyei sic mbuo faix fim, mbuo zoux nyei jauv nyei nyungc naaic mbuo hnamv taux oc. Mbuo hnamv taux mbuo zoux nyei naaic mv daan gorngv haih hoic zuqc Tin-Hungh nyei mengh dauh, mbuo haih hoic zuqc jiu-baang nyei mengh dauh, aav dangh mbuo mangc taux haih hoic taux mbuo biauv zong nyei mengh dauh. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Da'faam nyungc mbuo hoqc taux hmuangv doic, biauv zong nyei hmuangv doic oc. Mbuo hoqc taux Tin-Hungh nyei hmuangv doic, jiu-baang nyei hmuangv doic, biauv zong nyei hmuangv doic. Weic haaix nyungc mbuo qiemx zuqc biauv zong nyei hmuangv doic? Yie jaax gox jienv mingh oc, zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc naaic mbuo hnamv tong, zien duqv domh mienh nyei en-zingh oc. Mbuo hlo deix mbuo gorngv, O, yie haiz oix mingh cuotv mingh daaih yie ganh haih yiem duqv nyei. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo jaa gox deix nor mbuo haiz jaa hnamv nzuonx deix, jaa gox deix mbuo jaa hiuv duqv deix taux domh mienh nyei jauv, weic zuqc mbuo ganh yaac benx domh mienh daaih oc. Zoux haaix nyungc mbuo qiemx zuqc biauv zong nyei hmuangv doic mbuo hiuv duqv aqv. Se gorngv mbuo maaih muoz-doic yiem go nor hnangv nyei youz nor oc, ninh mv maaih biauv zong nyei hmuangv doic yiem fatv. Ninh goix diuh ndiangx hlo gorx ndortv njiec daaih, mv maaih dauh tengx donx ninh. Ninh ganh zuqc gaatv, ninh ganh zuqc bouh. Njoux fapv jienv yaac mv maaih dauh tengx ninh bouh dangh. Ninh bouh mv dongz, mv maaih dauh tengx dangh. Biauv zong nyei hmuangv doic hnangv nor. Maaih camv nyungc nyei mbuo haih ginv yiem naaiv seix zaangc naaiv oc. Maaih camv nyungc nyei naaiv seix zaangc mbuo ginv, mv baac mbuo cuotv seix yiem haaix norm biauv zong se Tin-Hungh ganh dingc ziangx mi'aqv. Yie laengz zingh Tin-Hungh gorngv taux naaiv oc. Yie nor hnamv taux yie mv gunv zoux haaix nyungc baac oc, maaih dauh mienh ninh gorngv taux gorngv ninh mbuo hnangv nor hnangv nor buangh zuqc daaih, ninh mbuo hnangv nor dorng jaa mbuox taux yie oc. Maaih dauh mienh gorngv, yie norm deic-bung cuotv seix daaih buangh zuqc nyei nqox yiem norm deic-bung hnangv nor dorng jaa daaih hnangv nor hnangv nor. Yie gorngv naaic Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei en bun taux mbuo nyei maengc hnangv. Yie ganh yietc laengz zingh yie hnamv taux naaiv, yie hoqc taux naaiv, yie jangx taux laengz zingh Tin-Hungh oc. Cuotv seix mbuo mv haih ginv, mv baac mbuo norm ziangh hoc bun Tin-Hungh, bun yie nyei maa caux nyei die oc haih dorng jaa daaih. Liuz bun yie cuotv seix haih yiem ninh mbuo nyei norm biauv zong, bun ninh mbuo maaih norm ziangh hoc ninh mbuo haih zieqv duqv gorngv sienx mienv naaic maiv lamh longc, oix zuqc nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih zieqv duqv naaic, bun ninh mbuo haih nzuonx sienx kaux Tin-Hungh, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv yiem baamh gen nyei naaiv dieh norm deic-bung naaic aqc haic bun fu'jueiv, oix zuqc dorh fu'jueiv mingh lorz deic-bung, dongh haih longx nyei deic-bung, bun ninh mbuo haih wangc siangx nyei deic-bung, haih suiv daaih naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Mv baac yietc zungv naaic mbuo buatc Tin-Hungh nyei buoz zoux daaih yietc zungv. Mv gunv hnangv nor, baac Tin-Hungh nyei buoz zoux jienv gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Yie hnamv taux naaic, yie jangx taux yie laengz zingh Tin-Hungh. Cuotv seix naaic mv haih ginv oc, gorngv yiem haaix buonc mienh. Mv baac yiem mbuo nyei maengc mbuo haih ginv oc. Tin-Hungh ganh liepc ziangx mi'aqv. Ninh liepc daaih weic oix bun biauv zong hmuangv doic mienh haih taaih Tin-Hungh, haih hnamv Tin-Hungh, haih hiuv duqv Tin-Hungh, haih ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Maaih deix mienh ninh mbuo mv hnamv ndo taux naaiv oc. Mbuo yiem mbuo nyei biauv zong nyei mienh zoux nyei sic naaiv hoic taux ziex doic mienh. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv yiem Nzamc Leiz-Latc Sou ninh gorngv taux, ninh gorngv taux mv daan hnangv, ninh gorngv taux zuiz oc mingh taux biei doic mienh, en oc mingh taux doix-doic mienh. Maaih leiz gorngv mv zeiz gorngv domh mienh zoux hoic taux fu'jueiv oc, mv baac ninh mbuo zuotc jienv, ninh mbuo ei jienv zoux taux ziex doic mienh. Se gorngv taux mbuo benx biauv zong nyei mienh, gorngv taux mv joux waac, benx biauv zong nyei mienh hnangv haaix nor benx, maaih haaix nyungc eix leiz? Laanh laanh yiem norm biauv oc. Yie hiuv duqv mbuo mienh zinh ndaangc naaic mbuo hiuv duqv nyei, mbuo goiv juangc jienv yiem nor. Maaih deix goiv juangc jienv yiem hnangv mv hiuv duqv nqox nyei gong, auv nyei gong, fu'jueiv nyei gong, domh mienh nyei gong. Mbuo mv hiuv duqv. Yietc doic jiex doic mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac haaix nor njaaux taux mbuo, mbuo yaac mv mengh baeqc. Ih hnoi yie tov Tin-Hungh njaaux taux mbuo, bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mbuo benx domh mienh nyei mienh, mbuo nyei gong se hnangv nor. Sienx Tin-Hungh mienh naaic, Tin-Hungh lengc jeiv nyei yiem naaiv Ging-Sou naaic heuc mbuo zoux die zoux domh mienh nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Zoux die zoux maa nyei mienh oix zuqc hnangv nor ziangh. Zoux fu'jueiv mienh oix zuqc hnangv nor ziangh. Liuz Tin-Hungh hnangv haaix nor oix mbuo haih horpc fim dongh eix nyei yiem norm biauv zong, hnangv yietc norm sin nor, hnangv haih horpc fim dongh eix nyei. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux oc. Jienv nyei gorngv taux naaiv yietc nyungc njaaux taux jiu-baang nyei jauv oc. Jiu-baang nyei jauv naaic, jiu-baang naaic ninh mbuo njaaux taux mbuo nyei maengc. Mv baac njaaux fu'jueiv yiem mbuo ganh hmuangv doic naaic benx diex maac nyei gong. Gorngv taux die nyei gong oc, da'yietv nyungc die nyei gong yietc nyungc naaic jienv nyei naaiv E^fe^so Sou da'5 zaang 22 yiemc mingh taux da'6 zaang da'4 yiemc oc. Die nyei gong da'yietv nyungc oc, ninh hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc ninh hnamv ninh auv. Da'faam nyungc naaic ninh longc Tin-Hungh nyei leiz njaaux ninh fu'jueiv. Die nyei gong naaic hnangv nor. Zoux maa nyei gong naaic da'yietv nyungc oc, ninh hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc naaic ninh hnamv ninh nqox, mbuoqc ninh nyei nqox. Da'faam nyungc oc, ei jienv ninh nyei Tin-Hungh nyei leiz njaaux ninh mbuo fu'jueiv, goux longx ganh hmuangv doic. Zoux fu'jueiv nyei mienh oc, da'yietv nyungc oc, ninh mbuo taaih Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc oc, fu'jueiv nyei gong naaic mbuoqc diex maac, muangx diex maac nyei waac. Maaih leiz gorngv mbuo tongx nimc diex maac. Maaih leiz gorngv se gorngv fu'jueiv faix ziangh hoc mbuo zuqc muangx Tin-Hungh waac. Mv baac se gorngv fu'jueiv hlo daaih caux mbuo fih lomh nzengc ni oc, ninh mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc tongx nimc meih mbuo. Se gorngv mbuo gorngv daaih zuqc nyei, ninh mbuo zuqc muangx mbuo nyei waac. Naaiv jienv nyei mbuo buatc nyei oc, yie gorngv taux naaiv zoux die zoux maa nyei nyungc zeiv naaic gengh jaaix haic yiem naaiv naaic. Jiu-baang naaic oc, mv zeiz jiu-baang njaaux fu'jueiv nyei jauv, mv zeiz jiu-baang. Jiu-baang naaic haih njaaux taux nyei, mv baac diex maac ganh zuqc ginv ei liuz nzuonx mingh zoux nyungc zeiv bun fu'jueiv. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo, mbuo zuqc hiuv duqv naaic mv zeiz jiu-baang nyei gong njaaux taux fu'jueiv. Maaih deix mbuo laaic duqv gorngv dorh nyei fu'jueiv bun Janx njaaux, dorh nyei fu'jueiv bun mienh tengx njaaux, mv zeiz oc. Nyei fu'jueiv naaiv daaih naaiv jiu-baang hoqc taux Tin-Hungh waac, nyei fu'jueiv naaic mingh Ging-Sou horqc dorngh hoqc taux Tin-Hungh waac, mv baac nyei fu'jueiv nyei gong njaaux fu'jueiv naaic yie ganh nyei gong. Yie horpc zuqc njaaux ninh taux Tin-Hungh nyei jauv. Njaaux liuz ninh mbuo hiuv duqv nzengc mi'aqv, ninh mbuo ganh ginv. Zoux ei mv zoux ei naaic ninh mbuo ganh ginv, mbuo haih daux gaux weic ninh mbuo. M'daaih hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, mbuo njaaux nzengc dongh mbuo nyei, liuz bun ninh mbuo maaih hnoi ninh mbuo mv haih gorngv, Die aac, yie zoux naaiv weic meih. Yie mv oix bun nyei fu'jueiv hnangv naaiv gorngv, gorngv yie zoux naaiv weic meih. Yie oix ninh mbuo gorngv yie zoux naaiv weic yie ginv zoux, ginv muangx Tin-Hungh waac, ginv muangx mbuo waac yie daaih zoux. Ninh mbuo mv haih ginv gorngv, Die, yie ginv naaiv weic yie zuotc meih. Die, yie ginv naaiv zoux weic zuqc meih gorngv cuoqv yie, weic zuqc meih hnangv nor zoux nyungc zeiv bun yie. Yie oix bun nyei dorn gorngv, yie ginv zoux weic zuqc ninh hnangv nor zoux. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc muangx taux naaic oc. Mv daan hnangv, laaic duqv gorngv mbuo zoux oc, jiu-baang naaiv jienv oc, mbuo daaih naaiv yietc hlaax yietc norm buoqc zaangc hnoi daaih nzunc oc, yietc hlaax nyeic daaih biei nzunc. Mv baac mbuo zuqc jangx jienv oc, mbuo nyei fu'jueiv naaic hnoi-hnoi mangc jienv mbuo nyei. Zinh ndaangc loz-hnoi mbuo mienh gorngv joux waac nor, ninh gorngv ngongh zong jaax oc. Ngongh zong jaax miev zuqc kouv. Mbuo loz-hnoi mienh gorngv naaic deix baav naaic zeiz nyei, ngongh zong jaax miev zuqc kouv oc, miev zuqc ngongh caaiv weic zuqc ninh mbuo borngz jaax naaic caaiv miev oc. Fih hnangv nyei, domh mienh yiem biauv oc, i hmuangv yiem biauv maaih sic, fu'jueiv zuqc hoic, fu'jueiv zuqc kouv. Weic naaiv mbuo zoux nyei sic naaic, mv dungx gorngv, o, taux naaiv jiu-baang daaih yietc buon, 30 buon mbuo hoqc liuz gaux mi'aqv, nzuonx mingh oc. Nzuonx mingh mbuo nyei fu'jueiv mangc jienv mbuo, ninh mbuo nyei maengc naaic njaaux taux gauh camv jiex dongh ninh mbuo duqv haiz yiem naaiv buoqc zaangc nyei dorngx. Mienh dongh mv sienx Tin-Hungh mienh yaac mangc taux mbuo gauh camv jiex yiem ninh mbuo duqv haiz nyei dorngx. Yietc hnyangx mbuo lorz qangx mbuox mienh taux Tin-Hungh yietc nzunc hnangv oc. Mv baac yiem naaic ninh mbuo nyei laangz zong naaic, hlaax hlaax nyieqc hnoi-hnoi muonz-muonz ninh mbuo mangc jienv mbuo nyei maengc nyei. Mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gengh zoux sic hnangv sienx Tin-Hungh mienh nyei fai? Se gorngv mbuo zoux sic hnangv nor, ninh mbuo mv sienx mv baac ninh mbuo taaih nyei. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh zoux sic hnangv sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo mangc daaih meih mbuo. Gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux yiem mbuo nyei seix zaangc naaiv oc, se gorngv mienh mangc daaih mbuo nor ganh nyungc oc. Mbuo ganh nyei fu'jueiv mangc daaih mbuo nor gengh haih yiem mv jiex. Naaiv naaic hnangv nor, lungh ndiev mienh mangc daaih mbuo, lungh ndiev mienh daanh mbuo mv baac mv benx nyungc. Ganh nyei hmuangv doic oc, mv taaih mbuo, daanh mbuo oc, gengh aqc duqv jiex diev weic zuqc mbuo zoux nyei sic. Yiem naaiv jienv nyei oc, mbuo jangx jienv ngongh zong jaax miev zuqc kouv. Zorngv mbuo yungz zaangc nyei mienh oc, zaangc borngz jaax miev zuqc kouv. Mv gunv mbuo yungz haaix nyungc baac, yungz dungz oc, dungz borngz jaax oc, ndau zuqc kouv oc. Mv gunv mbuo haaix nor hnamv taux baac mbuo jangx jienv naaic, mbuo hnangv haaix nor funx oc. Mbuo nyei maengc naaic funx benx ziangh duqv hmuangv doic naaic, maaih jaax-zinh nyei hmuangv doic. Yie mv hiuv duqv oc, maaih deix ninh mbuo hnamv taux gorngv yiem naaiv seix zaangc naaiv haaix nyungc maaih jaax-zinh bun ninh mbuo. Mv baac yie hnamv mingh hnamv daaih oc, maaih jaax-zinh jiex bun yie nyei maengc naaic nyei hmuangv doic hnangv. Mv maaih haaix nyungc maaih jaax-zinh jiex bun yie ndongc nyei hmuangv doic oc. Weic zuqc nyei hmuangv doic naaic nduqc nyungc dongh yie haih dorh jienv mingh taux tin-dorngh. Zinh ndaangc yie faix ziouc naaic yie mv hnamv taux naaic lorqc. Youz oc, mbuo nyei youz juangc norm coux, mbuo haiz, o, juangc norm coux haih aqc gorx, mbuo zungv maaih hneiv. Ih zanc hlo daaih feix duqv mbuo juangc norm laangz. Hnangv nor hnamv oc. Mbuo hnamv nzuonx, mv baac maaih ziex nyungc mbuo zoux daaih liuz mbuo siou mv nzuonx aqv oc. Mv baac yietc nyungc mbuo haih zoux naaic, yiem naaiv mingh wuov douc mbuo mv duqv zoux jienv mingh wuov douc mbuo haih zoux daaih maaih jaax-zinh. Mbuo hnangv haaix nor zoux yiem mbuo hmuangv doic naaic benx maaih jaax-zinh nyei jauv. Ging-Sou gorngv, die caux maa ei jienv Ziouv nyei waac zoux nyungc zeiv njaaux longx. Mv zeiz gorngv longc nzuih oc, longc maengc njaaux longx ninh mbuo dorn-jueiv, ei Tin-Hungh nyei leiz njaaux. Ninh gorngv zoux dorn nyei mienh yaac muangx ninh mbuo diex maac nyei waac, muangx ninh fu'jueiv. Ninh gorngv fu'jueiv muangx domh mienh nyei waac se bun domh mienh orn-lorqc. Fu'jueiv mv muangx domh mienh nyei waac bun domh mienh nyei mbungv latv. Ninh mbuo gorngv fu'jueiv naaic hnangv domh mienh nyei hnyouv yiem ga'nyiec. Fu'jueiv zoux sic hoic domh mienh. Maaih deix zungv hoic domh mienh siangx daic nyei. Naaiv naaic gengh jienv nyei, yie jangx zuqc nyei. Nyei dorn oc, maaih ziex nyungc. Yie naaic maaih m'zing yaauc nyei baengc. Nyei m'zing ba'goix bung m'zing janx gorngv maaih m'zing yaauc nyei baengc. Yie gorngv, ok, maaih m'zing yaauc, mv baac yie gox aqv, ziangh duqv ndaamv-buonc ziepc zangv jiex mienh mv benx nyungc. Nyei dorn nduoh hnyangx hnangv mingh taux mangc, janx gorngv, o, ninh mv baac maaih m'zing longx nyei baengc, maaih ba'goix bung. Yie hiuv duqv horpc nziaamv-fei. Mv zeiz gorngv ninh mangc TV, mv zeiz gorngv ninh zoux haaix nyungc, mv baac benx nziaamv-fei. Weic zuqc yie maaih m'bung, ninh maaih m'bung. Yie za'gengh haiz gorngv feix duqv haih hnangv nor zoux duqv bun ninh m'zing hnangv nor nyei. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv mbuo nyei hnamv yiem naaiv naaic gengh jienv haic bun taux mbuo. Yietc doic nzipc jiex ziex doic, mbuo nyei gong naaic hnangv nor. Zoux diex maac nyei mienh naaic, mbuo nyei mauv, mbuo nyei hnamv naaic, mbuo daic nyei ziangh hoc mbuo bueix jienv coux naaic, mbuo oix hnangv nor. Mbuo daic ziangh hoc mbuo bueix jienv coux, mbuo oix hnangv nor. Mbuo oix mbuo nyei yietc doic nzipc jiex ziex doic, mv doic nzipc jienv ziex doic fu-sux Tin-Hungh. Yie oix yie daic nzuonx seix, yie oix nyei dorn gorngv, Die aac, meih mv duqv nzauh. Yie mangc longx maa nyei, meih gunv daic aqv. Meih mingh ndaangc, dingc hnoi yie mbuo ganh mingh. Nyei dorn hnangv naaiv gorngv nor, yie qiex dangx wuov zanc lorqc. Mienh zuqc gorngv, O, daux gaux tov Tin-Hungh dorh ninh, weic zuqc yie a'hneiv gorngv yie zungv oix daic wuov zanc naaiv, mv oix nongc yie qiex dangx aqv. Maaih deix mienh ninh mbuo hnangv nor, maaih nyungc, mbuo buatc yietc doic nzipc jienv ziex doic, mv baac fai nzuonx seix oc, fu'jueiv zungv mv daaih mangc. Nzuonx seix zungv mv buatc dangh, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo leih Tin-Hungh go. Naaic mv maaih haaix nyungc bun yie daic hnyouv nqaai jiex nyei dongh naaic. Naaiv jienv nyei oc, mbuo nyei success, janx nyei waac gorngv hmuangv doic nyei success fai oc, naaic bun mbuo nyei hmuangv doic yietc doic nzipc jienv ziex doic buoqc zaangc Tin-Hungh. Oix maaih fu'jueiv mingh tin-dorngh oc, wuov zuqc hnoi mbuo naaic gaax, hnangv nor yie hnangv nor dorh, oix maaih fu'jueiv mingh tin-dorngh mbuo zuqc dorh jienv mingh. Maaih deix gorngv yie faix ziouc dorh jienv nyei lorqc. Hlo ziangh hoc ninh mbuo ganh mingh mi'aqv. Hnangv nor hlo ziangh hoc mbuo daux gaux weic ninh mbuo. Hlo ziangh hoc mbuo daux gaux ninh mbuo oc. Mbuo zoux die maac nyei mienh jaaix jiex bun mbuo naaic, mbuo duqv mbuo fu'jueiv mingh tin-dorngh. Mv baac hlo nyei ziangh hoc Ging-Sou ninh gorngv faix ziangh hoc corc mbuo njaaux nzengc, haaix nyungc mbuo njaaux nzengc, mbuo zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo mangc, mbuo njaaux nzengc nyungc-nyungc dongh Tin-Hungh nyei jauv mbuo, ninh mbuo hiuv duqv mi'aqv. Nyungc-nyungc mbuo haih zoux nyei mbuo zoux nzengc mi'aqv. Ninh mbuo maiv dorngx guaix mbuo. Ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo ginv sienx Tin-Hungh oc. Ginv muangx Tin-Hungh waac. Mbuo hnyouv mun gorx, hnyouv nzauh gorx, hnyouv yuqc nzengc. Mv baac mbuo haih daux gaux weic ninh mbuo hnangv. Mbuo mv haih hnangv naaiv zoux. Mbuo juangc norm biauv zong nyei mienh oix zuqc hnangv nor zoux. Naaiv jienv nyei gorngv taux zinh ndaangc mbuo dorng jaa naaic mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc. Maaih deix mienh gorngv, naaiv sieqv dorn nyei gong, naaiv m'jangc dorn nyei gong. Yie nyei sieqv, yie nyei biauv yie maaih i norm fangx. Maaih norm fangx maaih dauh m'jangc dorn nanv jienv congx. Liuz maaih dauh sieqv nor, maaih dauh norm fangx maaih dauh sieqv dorn nanv jienv gaanv. Liuz nyei sieqv gorngv, naaiv yie mbuo biauv mienh m'jangc dorn nyei gong, sieqv dorn nyei gong. M'jangc dorn naaiv ninh mingh buonv orv, lorz nyanc lorz hnaangx, liuc leiz goux hmuangv doic, goux maaih congx nyei. Sieqv dorn naaic yiem biauv fioux dorngx, puotv ndau dorngx. Yie gorngv zeiz nyei, naaic maaih diuc zeiz nyei, mv baac maaih camv mienh mv zeiz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mv daan gorngv mbuo zuqc mouz laanh mienh yiem mbuo biauv zong naaic mbuo hiuv duqv mbuo nyei gong oc. Biauv zong, jiu-baang nyei hmuangv doic, Tin-Hungh nyei hmuangv doic naaic mv haih wangc siangx. Se gorngv mv zeiz yietc zungv zoux nzengc, maaih nduqc dauh zoux hnangv, wuov deix mv zoux oc, mv haih wangc siangx. Weic naaiv yietc zungv mouz laanh mienh zuqc hiuv duqv nzengc ninh mbuo gong. Sienx Tin-Hungh mienh naaic, mv daan gorngv domh mienh, diex maac, fu'jueiv, dauh dauh mienh oix zuqc hiuv duqv ninh mbuo gong. Yiem biauv naaic, zoux nqox, zoux auv, zoux fu'jueiv mienh zuqc hiuv duqv ninh mbuo gong. Yiem sienx Tin-Hungh mienh naaic, mouz laanh sienx Tin-Hungh mienh naaic zuqc hiuv duqv ninh mbuo nyei gong. Laanh mienh, laanh mienh naaic gaax zuqc hiuv duqv ninh mbuo gong, oix zuqc hnangv nor zoux, liuz ninh mbuo zuqc zoux nyungc gong. Zoux nqox maaih nqox gong, auv maaih auv gong, fu'jueiv maaih fu'jueiv gong, laanh laanh maaih ninh mbuo ganh gong, hnangv E^fe^so Sou njaaux taux nor. Yaac fih hnangv yaac hnangv Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 12 yiemc njaaux taux nor, bun mbuo mangc taux zorqv mouz laanh mienh zoux mbuo nyei gong nor, mbuo haih benx wangc siangx nyei. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo nzuonx mingh mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, zoux haaix nyungc oc, mbuo maaih hmuangv doic nyei mienh, Tin-Hungh nyei hmuangv doic, jiu-baang nyei hmuangv doic, caux biauv zong nyei hmuangv doic, se jienv bun mbuo nyei fai, fai jaaix mbuo nyei fai? Maaih mienh zoux sic hnangv haaix nor, yie ganh gauh jaaix jiex yietc zungv, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic naaic ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo ganh nza'hmien buonc hnangv. Yie gorngv jaaix taux naaiv hnangv nor, naaiv mv zeiz gorngv taux yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux. Haaix nyungc meih zoux nyei sic naaic, biux mengh gorngv jaaix fai jienv bun taux meih fu'jueiv mangc taux, bun meih nqox, bun meih auv, bun meih jiu-baang mangc taux. Meih zoux nyei sic naaic jienv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux oc. Tin-Hungh nyei hmuangv doic, jiu-baang hmuangv doic, ganh nyei biauv zong hmuangv doic jienv nyei fai? Maaih mienh naaic ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh hmuangv doic jienv bun ninh mbuo. Maaih mienh naaic ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv jiu-baang hmuangv doic jienv bun ninh mbuo, cuotv taux ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei mienh, cuotv taux ninh mbuo buangh zuqc naanc zingh fai buangh zuqc kouv naanc. Mv nyungc mienh naaiv zinh ndaangc zoux sic daaih hiuv duqv da'hnangv zinh ndaangc ninh mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc nor, yie mv qiemx zuqc nor mv mingh lorz, qiemx zuqc se daaih mingh lorz. Maaih mienh naaic hnangv nor zoux naaic mv zeiz gorngv bun taux jienv nyei jauv. Maaih mienh naaic mv daan hnangv, ninh mbuo ganh nyei biauv zong hmuangv doic zungv mv hiuv duqv gorngv jienv bun taux ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo mv gorngv lorqc, ninh mbuo zoux nyei sic. Ninh mbuo hmuangv doic naaic wangc siangx fai mv wangc siangx ninh mbuo zungv mv hiuv. Sung sung zungv mv hiuv. Ninh mbuo ziangh naaic ninh mbuo ziangh weic ninh mbuo ganh hnangv. Ninh mbuo mv hnamv taux ninh mbuo hmuangv doic nyei jauv, mv hnamv taux ninh mbuo zoux nyei haih tengx yietc zungv, mv hnamv taux ninh mbuo zoux nyei haih tengx jiu-baang, mv hnamv taux ninh mbuo tengx naaic haih tengx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo ganh nza'hmien buonc. Maaih mienh camv naaic hnangv nor, liuz mbuo nzuonx mingh mbuo hnamv gaax naaic, yie zoux nyei sic jienv nyei fai? Da'yietv nyungc, mv gunv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic, benx jiu-baang nyei hmuangv doic, fai benx biauv zong hmuangv doic, jiez gorn jienv jiex naaic, wuonv naaic jiez gorn yiem meih ganh yietc laanh mienh. Meih ganh oix zuqc maaih jienv yiem meih ganh, liuz meih zuqc maaih jienv, maaih hmuangv doic nyei mienh, maaih i hmuangv nyei mienh oix zuqc jienv yiem i hmuangv, liuz maaih fu'jueiv mienh oix zuqc jienv yiem mbuo hmuangv doic. Naaic jienv hnangv nor, maaih camv nyei ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv deix naaic jienv. Zuov taux ninh mbuo nzuonx mingh oc, zuov taux ninh mbuo ndortv mingh. Yie gorngv taux naaiv oc, yie nor nzunc baav mbuo maaih fu'jueiv oc, mbuo buatc nyei. Nyei dorn yie jangx zuqc yie gorngv nzunc mbuox mbuo mi'aqv, aengx gorngv nzunc. Nyei dorn ninh mingh ndiqv mbaan oc, ndorpc, yie maaiz hoz bun ninh siang-hoz oc. Yie gorngv mbuox ninh, meih mingh taux nor meih mv duqv ndiqv ndorpc oc, ndorpc naaic zaux cing-mborqc maeng nyei, ndorpc liuz naaic nzox ndutv zoux hoz la'hopv. Mv baac zoux haaix nyungc bun ninh ndiqv mbaan ndorpc cing-mborqc la'hopv mingh. Liuz ninh mingh ndie-sai biauv, yie gorngv, mingh ndie-sai biauv da'yietv meih nyaiv zuqv jienv lui-houx la'hopv oc, weic zuqc meih mingh naaic ninh mbuo laaic duqv meih mv tengx ninh yienc. Da'nyeic nyungc meih zoux la'hopv deix siang lui-houx nzox ndutv. Liuz gorngv mbuox ninh naaic, meih zuqc hiuv ndiqv mbaan ndorpc naaic zoux hoz la'hopv mi'aqv. Liuz wuov dauh ndie-sai oc, ninh gorngv mbuox yie, o, mv duqv nzauh, lov maah, mv benx haaix nyungc naaic, ninh daaih zoux dorn nyei sic hnangv. Zorqv ninh ndiqv la'hopv, ninh ndorpc la'hopv, ninh mv mun naaic nongx haic aqv. Gorngv mbuox yie oc, liuz yie haiz yie ganh nyungc nzengc. Weic zuqc yie hiuv duqv haaix nyungc oc, weic zuqc ninh auv oc, ninh oix longc gorx dorn, mv baac ninh auv mv haih yungz dorn bun ninh. Ninh auv yungz dauh sieqv bun ninh hnangv oc, liuz ninh auv dienv daic mi'aqv. Liuz ninh zoux ndie-sai mienh, ninh gorngv ninh gengh oix longc gorx dorn weic zuqc ninh benx jiex kaeqv oc. Jiex kaeqv naaic ninh mbuo longc dorn, mv baac ninh mv haih maaih dorn, mv baac se gorngv ninh dieh nzunc ninh auv maaih guaax nor, ninh auv daic aqv. Ninh nor ninh mv haih longc dorn, ninh zanc mv haih maaih guaax mi'aqv. Liuz bun yie mangc taux fangx oc, o, jienv taux nyei dorn, ninh gorngv, o, la'hopv baac lorqc, nzuonx mingh guangc deix lui-houx duqv mi'aqv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei auv. Maaih mienh camv nyei ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo auv-jueiv naaic jienv bun ninh mbuo. Ninh mbuo buatc buatc hnoi-hnoi mingh mingh nzuonx nzuonx naaic buatc naaic jienv oc. Yie maaih dauh doic naaiv, yie caux ninh lauh haic, ninh zoux nyungc zeiv, yie mv gaengh haih zuotc duqv oc. Mv baac ninh gorngv mbuox yie, ninh aqv, ninh mv leih jiex ninh auv, liuz mv mbuangh jiex ninh auv, dongh ninh mv zom ninh auv fai qam ninh auv. Ninh gorngv, meih mv hiuv duqv dangh meih cuotv mingh niouv cie, meih cie zong daic fai meih mingh haaix ndau meih mv buatc ninh auv fai, nzunc nzunc ninh leih auv, ninh buangh ninh auv naaic, ninh qam daaih ninh auv. Yie buatc jiex nzunc ninh zoux, yie feix duqv oc, haih zuotc duqv mv baac mv gaengh zuotc duqv oc. Mv baac yie buatc ninh zoux naaic jienv haic, buatc njaaux duqv yietc nyungc. Ninh gorngv se gorngv ninh zoux haaix nyungc liemh zeih daic nor, ninh auv hiuv duqv ninh gorngv nqa'haav laai jiex nzunc nyei nqox qam yie gorngv ninh hnamv yie. Maaih ziex dauh mienh oc, maaih auv maaih nqox ziangh hoc naaic, zungv oix buatc oc, bieqc gaengh cuotv gaengh zungv mangc. Mv baac zorngv dauh mienh nzuonx seix mingh nor, se daaih hnamv nzuonx feix duqv naaiv feix duqv wuov, mv dungx ziangh mbuo nyei maengc yiem hmuangv dongx, hmuangv doic, yiem biauv zong nyei hmuangv doic, dongh feix duqv nyei maengc. Ziangh gorngv yie a'hneiv, yie laengz zingh, yie hnangv nor. Mv zeiz gorngv feix duqv zinh ndaangc wuov dauh ong naaiv yiem jienv wuov yie gengh se, fai wuov dauh gux yiem jienv wuov yie gengh se. Gorngv yie laengz zingh oc, dongh ninh ziangh seix ziangh hoc nyungc-nyungc yie haih zoux yie zoux mi'aqv. Fih hnangv nyei, nyei fu'jueiv caux yie yiem nyei ziangh hoc nyungc-nyungc yie haih zoux nyei yie zoux mi'aqv. Liuz mbuo maiv dorngx hnamv nzuonx. Mv zeiz maaih ziex dauh oc hnamv nzuonx. Maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie oc, yie mbuo exercise jienv oc, maaih dauh jiex muangx ninh gorngv, meih hiuv duqv nyei, nyei maa nyei die mbuo zinh ndaangc ninh mbuo mv haih dorh yie mbuo, mv haih dorh yie mbuo zoux mv horpc oc. Ih zanc naaiv dorh daaih jaauv yiem yie mbuo nyei fu'jueiv. Yie mbuo zoux fu'jueiv ziangh hoc oc, mv dorh yie mbuo mingh haaix ndau nziaauc, mv longc ziangh hoc caux yie mbuo mingh haaix ndau nziaauc. Ih zanc naaiv gorngv oix dorh yie mbuo fu'jueiv mingh ndau nziaauc. Hnamv nzuonx. Zinh ndaangc zoux domh mienh mv haih zoux, ih zanc hnamv nzuonx hnangv zoux. Mbuo mv dungx hnamv nzuonx hnangv zoux oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo ei Ziouv mangc oc, hmuangv doic, dongh maaih nqox hnamv auv, maaih auv mbuoqc nqox, maaih fu'jueiv muangx diex maac, maaih diex maac ei jienv fu'jueiv nyei waac njaaux, an diex maac ei jienv njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Naaiv benx success nyei hmuangv doic. Mv zeiz gorngv maaih camv oc. Mbuo nyei fu'jueiv naaic, yie gorngv mbuox mbuo oc, mbuo nyei fu'jueiv naaic mv qiemx zuqc longc mbuo nyei nyaanh. Maaih deix mbuo laaic duqv gorngv zuqc naaiv zuqc naaiv oc. Mv baac mbuo nyei fu'jueiv naaic qiemx zuqc mbuo longc ziangh hoc caux mbuo. So yie heuc mbuo hnamv taux, hnamv taux mbuo nyei die oc. Yie mingh taux wuov, yie gorngv mbuox taux Janx oc, yie gorngv, hiuv duqv nyei, wuov zanc yie faix ziangh hoc yie mv nongx. Yie mv nongx daaih maaih nduqc nzunc hnangv nyei die zoux ndeic nyei mienh. Maaih nduqc nzunc hnangv yie mv nongx daaih nyei die dorh jienv yie mingh ndie-sai biauv, liuz mingh ndie-sai biauv liuz, dorh yie mingh mangc fangx nangh. Liuz ih zanc yie gox nzengc aqv, 30 hnyangx jiex daaih yie zungv corc jangx taux norm ziangh hoc dongh hnoi yie mv haih la'kuqv. Maaih dauh mienh gox nzengc duqv 60 hnyangx, yie gorngv liuz naaic mbuox ninh mbuo oc, yie gorngv, yie mbuox ninh mbuo gorngv mbuo zuqc longc deix ziangh hoc caux mbuo fu'jueiv. Liuz 60 hnyangx mienh daaih taux gorngv mbuox yie, ninh qam deix yie, ninh gorngv, yie oix qam dangh meih. Ninh gorngv nyei die mv baac wuov zanc naaic ninh mv qam jiex yie, maaih nduqc nzunc hnangv ninh dorh yie geh jienv ninh nyei jaang, weic zuqc yie mbuo jiex wuov ndoqv, ninh dorh yie geh jienv ninh mbuo jaang. Liuz jiex yie mv haih la'kuqv dongh nzunc. Gorngv taux naaiv daaih yie la'kuqv oc, yie nyei seix hnoi oc, wuov dieh norm 10 hlaax da'yietv wuov oc, liuz nor yie maaiz fangx nangh daaih, heuc nyei die caux nyei maa caux jienv yie mingh mangc oc. Mv baac liuz yie mv gaengh gorngv mbuox ninh mbuo, ih zanc gorngv ninh mbuo, weic zuqc gorngv taux gorngv zoux die nyei mienh, m'hnoi naaic ninh mbuo bungx cuotv oc, zoux die nyei mienh. Liuz nor yie maaiz ziangx ticket oc, liuz taux nyei seix hnoi nor yie mv gorngv mbuox ninh mbuo, mv baac ninh mbuo dangh haih fu zoux, yie dorh jienv ninh mbuo mingh mangc taux gorngv zoux die nyei mienh. Yie jangx taux naaic, mbuo yiem naaiv zueiz jienv mienh fih hnangv nyei oc. Longc deix ziangh hoc dongh mbuo maaih fu'jueiv nyei mienh, mbuo maaih nqox maaih auv nyei mienh oc, longc deix ziangh hoc caux ninh mbuo jiu tong taux, weic zuqc gorngv mingh gorngv daaih nqa'haav laai naaic dongh jienv bun mbuo naaic dongh naaiv hnangv. Mv dungx hnangv maaih deix mienh oc, nzuonx seix mingh nguiz nguiz nyei nyiemv, mbung sing mbung qiex nyiemv weic zuqc feix duqv. Mv baac se gorngv meih nyungc-nyungc meih haih zoux nyei ziangh seix ziangh hoc, nzuonx seix meih a'hneiv gorngv meih mv lauh meih buangh ninh. Maaih dauh gux nor, haaix zanc aeqv, buatc yie mbuo ninh a'hneiv gorngv nyei fu'jueiv oc, ninh zoux duqv heh daaih bun nyei fu'jueiv loc daqc yiem biauv. Juangv ziangh hoc daqc yiem biauv nor, nyei fu'jueiv yuoqv ziangh hoc guaix daqc nyei. Ninh gorngv mbuox yie, haaix zanc buatc yie, ninh gorngv, yie gengh zuov duqv buangh nyei nqox aac, yie zuov duqv buangh nyei nqox, weic zuqc ninh nqox daic mingh oc. Ninh nqox daic mingh liuz, ninh zuov duqv buangh ninh nqox weic zuqc mienh gorngv taux ninh nqox maengc oc. Ninh gorngv taux ninh mbuo dorng jaa duqv haaix lauh. Ninh zuov duqv taux buangh ninh nqox. Ninh gorngv mbuox yie mbuo, ninh nqox daic heuc mv duqv nyiemv. Ninh gorngv ninh daic naaiv gauh fatv duqv nyiemv oc. Liuz nqa'haav ninh nqox daic mingh oc. Liuz haaix dauh daaih ceng Tin-Hungh nyei jauv, mv buatc maaih mienh nyiemv benx, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ninh nqox mingh haaix. Liuz ih zanc nor ninh gorngv ninh daic yaac fih hnangv nyei. Jienv nyei oc, mbuo mv duqv gorngv taux gorngv zuov taux setv mueiz ziangh hoc, gorngv taux sienx Tin-Hungh mienh nyei hmuangv doic, gorngv taux jiu-baang nyei hmuangv doic, gorngv taux biauv zong hmuangv doic. Naaiv yietc zungv gorngv taux mbuo hnangv nor, yiem mbuo jiu-baang mv baac hnangv nor. Mv dungx take for granted oc, buatc mienh daaih zueiz jienv yiem mbuo nyei jiu-baang naaiv. Yie nzunc baav naaic yie mv maaih qangx caux mbuo yietc zungv gorngv waac oc. Mv baac dongh buatc mienh daaih nyei ziangh hoc mbuo yietc zungv caux ninh mbuo gorngv waac. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv haaix dauh maaih qangx nduqc nzunc daaih naaiv duqv haiz kuv fienx fai ninh mbuo daaih mbu'ziex nzunc baac oc, mbuo oix bun ninh mbuo hiuv duqv taux gorngv ninh mbuo naaic jienv bun taux mbuo nyei jiu-baang mienh. Naaic hnangv nor, mouz laanh mienh jienv taux mbuo nyei jiu-baang mienh. Mv gunv haaix dauh haih zoux haaix nyungc mv baac jienv nyei. Mv haih zoux haaix nyungc yietc nyungc, mbuo gorngv mbuo hnamv daaih mbuo mv haih zoux haaix nyungc mv baac Tin-Hungh bun nyungc dongh meih haih zoux nyei. Meih zoux yiem meih nyei maengc, meih naaic jienv yiem mbuo nyei jiu-baang mienh. Zorqv mbuo mv daaih naaiv, yie mbuo yaac jangx taux mbuo nyei. Yie mbuo heuc taux mbuo naaic, mv zeiz gorngv weic zuqc mbuo mv daaih liuz heuc taux, oix hiuv duqv gorngv mbuo longx nyei fai hnangv. Yie mbuo cau fiem taux mbuo, se gorngv mbuo hiuv duqv nor, yie mbuo norm-norm Tuesday naaic, 10 norm nyei ziangh hoc yie mbuo gapv zunv daaih daux gaux weic mbuo nyei. Hnangv yie loc gorngv camv nyei mbuox oc, hnangv wuov dauh Chen ninh mbuo nyei gu'nguaaz naaic, Faith naaic, hnoi-hnoi Tuesday naaic yie mbuo daux gaux weic ninh mbuo nyei gu'nguaaz, weic zuqc yie mbuo jangx taux hiuv duqv ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo mv duqv buangh jiex, yie mbuo duqv seix deix mueiz oc. Mv baac mv ndongc ninh mbuo seix mueiz. Nyei youz hnangv nor zuqc kouv hnangv, mv baac mv hnangv ninh mbuo nor zuqc seix mueiz. Liuz hiuv duqv ninh mbuo buangh zuqc nyei, ninh mbuo qiemx zuqc mienh daux gaux nyei, qiemx zuqc mienh cau fiem cau ziex nyungc orn ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo daux gaux weic ninh mbuo. Corc mbuo buangh zuqc naaic, mv maaih haaix dauh gorngv horpc zuqc gorngv, o, mbuo buangh zuqc kouv naanc mienh a'hneiv zeiz. Yiem mbuo jiu-baang naaiv haaix dauh buangh zuqc haaix nyungc horpc zuqc yietc zungv tengx jienv cau fiem taux, korv-lienh taux, nzauh taux, hnyouv mun taux. Naaic benx horpc fim dongh eix jauv naaic hnangv nor. Jiu-baang hmuangv doic, hmuangv doic yaac fih hnangv nyei oc. Yiem mbuo nyei jiu-baang naaiv mv maaih dauh hmuangv doic buangh zuqc nyei sic liuz mienh a'hneiv. Mbuo mv horpc zuqc haaix dauh a'hneiv, horpc zuqc mbuo yietc zungv cau fiem taux. Mbuo nyei jiu-baang naaic mbuo oix zuqc benx dongh nyungc, benx dongh nyungc mienh oc. Jiu-baang naaiv hnangv ndie-sai biauv nor. Mienh butv baengc, mienh maaih nzauh nyei jauv haih taux naaiv daaih haih duqv orn hnyouv. Mienh maaih kuonx naanc ninh mbuo haih taux naaiv daaih duqv ninh mbuo baengc zorc nongx. Ninh maaih lingh wuonh nyei baengc ninh mbuo haih duqv taux ndie oc. Tin-Hungh nyei waac benx ndie baqv taux ninh mbuo nyei sin, bun ninh mbuo sin haih longx. Mbuo nyei maengc hnangv nor, horpc zuqc mienh maaih nzauh nyei jauv haih duqv orn hnyouv, maaih kuonx naanc nyei jauv haih duqv Tin-Hungh nyei waac daaih zorc ninh mbuo. Maaih youh nzauh nyei, maaih buangh zuqc ziex nyungc nyei, Tin-Hungh nyei waac haih zorc ninh mbuo, haih tengx ninh mbuo, haih orn ninh mbuo, bun ninh mbuo haih zoux horpc nyei jauv. Ninh mbuo mingh dorngc jauv nyei mienh, Tin-Hungh nyei waac haih zorc ninh mbuo nzuonx daaih yangh horpc jauv mienh. Naaiv jienv nyei bun mbuo hmuangv doic, jiu-baang nyei mouz doic naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux, mbuo benx yietc norm sin. Mbuo juangc dauh Ziouv, mbuo juangc dauh Tin-Hungh. Mv daaih gorngv mbuo nzunc baav mbuo nzauh taux gorngv, o, mbuo ganh nyei nziaamv-fei hnangv yie gorngv nor, mbuo ganh nyei nziaamv-fei naaic nor mbuo haiz ganh nyungc nyei. Mv baac mbuo nyei horpc zuqc mbuo nyei jiu-baang mbuo yaac horpc zuqc ganh nyungc nyei. Mbuo horpc zuqc cau fiem taux mbuo nyei jiu-baang fih hnangv nyei oc. Naaiv maaih leiz gorngv mbuo a'hneiv waaic nyei sic, hnamv maiv a'hneiv waaic nyei sic. Mv baac mbuo buatc jiu-baang naaiv mbuo buatc mienh zoux waaic sic, mbuo yaac zuqc mbuox ninh mbuo gorngv naaiv waaic sic. Buatc ninh mbuo zoux horpc, mbuo zuqc gorngv naaic horpc nyei sic. M'daaih hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, mbuo nyei fu'jueiv zoux horpc, mbuo gorngv, o, naaic longx haic ceng, zoux dorngc mbuo zuqc njaaux. Jiu-baang yaac zuqc hnangv nor. Naaiv naaic mv zeiz gorngv yietc dauh mienh zuqc zoux, yietc zungv oix zuqc hnangv naaiv zoux. Mbuo nyei jiu-baang hnangv nor. Weic naaiv se gorngv mbuo benx mv guanh jiu-baang, mbuo dongh nyungc, mbuo gorngv mbuo a'hneiv haic mbuo benx Tin-Hungh nyei biauv zong mienh. Mbuo a'hneiv haic mbuo benx norm jiu-baang nyei biauv zong mienh. Mbuo yaac a'hneiv haic mbuo maaih mbuo ganh nyei buonv-deic biauv zong mienh. Yie sienx gorngv ih hnoi mbuo haih haiz taux naaiv, tov mbuo jangx jienv oc, daaih yie mbuo baaux diuh lengc jeiv nzung, njaaux taux mbuo gorngv mbuo nyei maengc hnangv dang nor. Mv gunv mbuo mingh taux ndau baac mbuo ziux taux wuov. Deix baav naaic jienv jiex dorngx mbuo ziux taux mbuo ganh nyei hmuangv doic ndaangc. Mbuo ziux taux mbuo ganh nyei fu'jueiv, ziux taux mbuo ganh hmuangv doic, liuz ziux taux mbuo zoux gong doic, laangz zong doic, ziux taux ziex nyungc. Hnangv nor mbuo juangc jienv baaux lengc jeiv nzung oc. Mbuo laanh laanh nyei maengc hnangv norm dang dorngx, maaih deix ziux jienv njang, corc maaih deix yiem. Ziouv nyei Singx Lingh haih fingx mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo hnangv dang njang ziux naaiv lungh ndiev. Dorh jienv Ziouv nyei njang mingh ziux hmuangv nyei dorngx, lorz maaih lamh hnamv nyei, hnyouv mun nyei mienh. Nanv jienv Ziouv nyei njang bun mienh mangc duqv buatc. Dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh. Dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh. Buangh kouv nyei gorx-youz, meih maiv haih njoux ganh. Dorh meih nyei maengc daaih fungx bun Yesu. Buangh nzauh nyei dorh-nziex, zuqc kouv buangh naanc zingh. Dorh meih nyei you zauh an ziepc nzaangc jaax. Dorh jienv Ziouv nyei njang mingh ziux hmuangv nyei dorngx, lorz hnyouv nzauh nyei mienh zuqc zuiz ndoh jienv. Nanv jienv Ziouv nyei njang bun mienh mangc duqv buatc. Dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh. Dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh. Mbuo mbuo benx yietc muangx doic, maaih hnyouv zunc kuv fienx bun Ziouv nyei jangx gorngv. Lungh ndiev nyei mienh daux gaux tov Zaangc Diex dengv Yesu nyei mbuox, bun mbuo zoux dangx njang yiem hmuangx nyei dorngx. Dorh jienv Ziouv nyei jangx mingh ziux hmuangx nyei dorngx, lorz maaih lamh hnamv nyei, lorz dingx laaih mienh. Nanv jienv Ziouv nyei jangx bun mienh mangc duqv buatc, dorh Ziouv nyei jangx mingh bun baamh mienh, dorh Ziouv nyei jangx mingh bun baamh mienh. Mbuo zungv souv jiez sin daaih caux yie mbuo juangc baamz diuh nzung oc. O yie nyei lungh zaangc Diex, singx dorn caux Singx Lingh, tov Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv yie mbuo ih hmuangx nyei biauv, bun mbuo horpc hnyouv tengx mbuo nyei hnamv gauh wuonv, hnamv doic juangc hnyouv yietc liuz yietc seix, bun mbuo juangc kouv juangc baengh orn caux jienv mingh, bun mbuo bieqc hnyouv yietc liuz yietc seix. O yie nyei lungh zaangc Diex, singx dorn caux Singx Lingh, tov Tin-Hungh ziux gouv jienv mbuo, bun mbuo ih dauh nyei hnyouv duqv gouv mbuoqc hnamv, horpc hnyouv bun mbuo juangc hnyouv hnamv muonc juangc maengc yietc liuz taux daauh. Kungx Tin-Hungh hnamv ceix fuqv bun mbuo camv haic, bun mbuo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo laengz ngaengc waac gorngv zoux hnyouv zingh, oix hnamv dingc meih yietc liuz yietc seix. Mbuo i dauh gueix njiec daux gaux, haih ndutv Saadaan seix hnyouv nyei sic. Tov Tin-Hungh dorh bun mbuo biaux ndutv heix sic, caux sienx kaux bungx hnyouv yiem Tin-Hungh, bun mbuo baengh orn njien-youh hnoi-hnoi gauh wuonv. Tov Tin-Hungh hnoi-hnoi ceix fuqv mbuo. O yie nyei lungh zaangc Diex, singx dorn caux Singx Lingh, tov Tin-Hungh tengx yie mbuo haih zoux kuv nyungc zeiv bun taux yie mbuo fu'jueiv dorh ninh mbuo gan jienv Ziouv, bun mbuo muangx doic ziangh weic kungx Ziouv nyei waac haih yungz mbuo nyei ziangh maengc, bun Ziouv nyei waac ziux mbuo nyei jauv. Mbuo laengz ngaengc waac gorngv zoux hnyouv zingh, oix hnamv dingc meih yietc liuz yietc seix. Mbuo i dauh gueix njiec daux gaux, haih ndutv Saadaan seix hnyouv nyei sic. Tov Tin-Hungh dorh bun mbuo biaux ndutv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, weic Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv. Ziouv aac, meih naaiv hnoi meih bun maengc yie mbuo ziangh, bun qiex mbuo tauv, bun yie mbuo duqv maaih baengh orn yiem ih norm leiz-baaix jiex, bun yie mbuo ih hnoi duqv nzuonx taux naaiv juangc jienv buoqc zaangc duqv haiz meih Ziouv nyei kuv fienx, dorh daaih yungz yie mbuo lingh wuonh, dorh daaih yungz yie mbuo hmuangv doic, dorh yie mbuo hnangv nor haih goux duqv yie mbuo hmuangv doic longx. Laengz zingh oc Zaangc Diex. Tov Ziouv ganh tengx jienv bun yie mbuo haih dauh dauh bun yie mbuo haih maaih baengh orn yiem Ziouv nza'hmien, yiem yietc norm leiz-baaix mingh. Yaac tov Ziouv ganh tengx jienv dongh ih zanc naaiv ninh mbuo daaih gueic jienv tov Ziouv nyei, jouh Ziouv nyei qaqv tengx ninh mbuo zorc ninh mbuo baengc deix. Tov Ziouv ganh tengx jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih longx siepv oc. Laengz zingh Zaangc Diex nyei en. Yaac tov Ziouv ganh dorh jienv yie mbuo dauh dauh bun yie mbuo haih bieqc cuotv yiem naaiv norm dorngx gunv mingh haaix ndau. Tov Ziouv ganh yienc yie mbuo jauv, haih bun yie mbuo aengx maaih yietc norm leiz-baaix yiem, bun yie mbuo haih maaih baengh orn nyei nzuonx daaih buoqc zaangc meih Ziouv nyungc. Laengz zingh yiem Ziouv Giduc nyei cing-nzengc mbuox. Aamen.